Kemudian acara geutanyoe nibak malam uroe nyoe juga disiarkan langsung melalui fanpage Abati Muzakir SHI, juga disiarkan langsung melalui fanpage Abia di Jeunieb. Kemudian seperti biasa, acara geutanyoe, geutanyoe bagi di dalam dua boh sesi. Sesi yang pertama mungkin nantinya Abia akan menyampaikan materi tausiahnya, dan sesudah itu sesi yang kedua akan geutanyoe buka, yaitu sesi tanya jawab. Kepada Abia kamoe persilakan dengan segala hormat. Bacut informasi kamoe informasikan kepada seluruh anggota TKD nyang ka hadir bak malam nyoe, juga kepada seluruh jamaah umum jih. Kamoe dari TKD Simpang Mamplam meunyoe hana halangan, mungkin singoh lheueh seumayang asa akan meujak takziah bak almarhumah, yaitu Umi Abu Kuta Krueng. Bagi siapa yang berhadir lheueh seumayang leuhô, meusapat titik kumpul jih, yaitu bak Masjid Kandang. Lheueh leuhô inan jeuet tameusapat mandum dan sama-sama geutanyoe beurangkat. Kepada Abia, teumpat dan watée tanyoe persilakan dengan segala hormat. Ci peuglah. Taloe. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Paih jeuem nyan, nah. Paih. Alhamdulillah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man tafaqaha fi dinillah, kafallahu ma ahammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Nyang geutanyoe muliakan, bandum gurée-gurée geutanyoe nyang ka hadir di malam nyang mulia nyoe, di teumpat nyang sangat sederhana, nyang terbiasa hanya sorak-sorak gembira, berbicara apa adanya, terkadang-kadang menghabiskan masa sepanjang jam masih berputar, walaupun di sana tidak ada faedah di dalamnya sama sekali. Itulah identik dengan keudè kopi. Karena Kidée lagée maklum geutanyoe ramé-ramé adalah biasanya tempat jual beli yang terkadang-kadang ada yang merugikan di dalam hati ataupun membawai kepada kepuasan di dalam hati. Nibak malam nyoe, dengan berkat kemuliaan, keberkahan daripada gurée-gurée geutanyoe banmandum, khususnya nyang na di Simpang Mamplam nyoe, akhirnya pola pikir sedikit demi sedikit berubah. Ini adalah nikmat Allah yang sepatutnya jangan kita lupakan. Yang ulôn tuan muliakan, Abati, juga gurée geutanyoe bersama, gurée di Jeurjok, gurée Khairuddin, Kemah Babang. Hana salah lôn, salah droe, kupeumanyang that ngon peuduek kursi nyoe. Nyoe bèk dawa dudoe ndre. Hai meunoe tapeugah jeumeukeu-keu lah. Ilôn keu beliau aduan dan segala-galanya dalam kehidupan. Salah sidroe daripada ureuëng nyang hadir dalam kehidupan lôn sampai dengan uroe nyoe adalah beliau sendiri. Adak di bak malam nyoe, nyoe karena ka pakat ramé-ramé maka meu'ah beurayeuk. Tidak ada maksud yang lain kecuali pada malam hari ini kita ngopi bersilaturahmi, artinya silaturahmi para pencinta ilmu agama. Dan terima kasih kepada Bapak Camat yang ikut hadir, mandum musbika, para teungku keuchik, para teungku imum, raja imum chik, para imum mukim, sekdes, bendahara, para pemuda, dan segenap hadirin muslimin dan muslimat yang ka berhadir tepat waktu sebagaimana yang ka lheueh tajadwalkan nibak malam nyoe. Terakhir kali, istimewa kepada semua para muhibbin ilmu agama. Dan bak malam nyoe lôn mengucapkan, tanukilkan, tapinjamkan kalimat yang mulia, karena itu biet daripada hamba Allah yang mulia, yaitu salah satu sahabat Rasulullah yang bernama Abi Sa'id Al-Khudri. Beliau perawi hadis. Setelah Rasulullah wafat, beliau mengabdikan dirinya pada suatu tempat, menghabiskan sisa-sisa usianya, memilih hanya untuk ta'allum sepanjang sisa kehidupan hingga tutupnya usia. Abi Sa'id Al-Khudri, meunyoe geutanyoe ureuëng pesantren, sering tareumpok nama geuhnyan dalam kitab-kitab fiqh. Beliau selalu saja tersenyum. Nyang ureuëng kalon geuhnyan hana pernah susah, walaupun beliau sendiri dalam bermasalah. Neupeuglah masalah, neuamalkan dengan cara, salah satu cara Rasulullah. Cara nyang na bak Nabi nyang neuamalkan lé geuhnyan, geuhnyan geuselesaikan masalah dengan ta'allum. Meunyoe masalah per detik trok watée ulée, beribu-ribu masalah. Tetapi beliau menghilangkan masalah berdasarkan dalil yang ada dalam Al-Quran, "Ala bizikrillahi tatmainnul qulub." Ketahui olehmu sesungguhnya benar adanya dengan selalu mengingat Allah. Cara ingat Allah, beuna geutanyoe dalam sesuatu perbuatan ataupun perkataan yang membicarakan risalahnya Rasulullah nyang ka lheueh neupeugah lé Allah melalui Nabi Muhammad. Beliau melihat sepanjang kehidupan Rasulullah dengan bermacam-macam cara Nabi neuselesaikan masalah. Menurut ureuëng mé masalah, Rasulullah sempurna memberi jawaban. Yang beliau amalkan watée ka dudoe-dudoe adalah dengan cara lagée cara tanyoe. Nyoe ék beuet nyoe kon beuet, Teungku. Tameuduek-duek untuk selesai masalah. Meunyoe masalah bandum na. Meunyoe masalah geutanyoe bandum na, makin rayeuk tanyoe makin raya masalah. Makin rayeuk pangkat, rayeuk jabatan, meureumpah raya masalah sajan. Man tajak beuet nyoe, peue jak mita malem? Kon. Oh, cit, jak selesaikan masalah. Kiban cara taselesaikan? Menyelesaikan masalah dengan tiada masalah. Gobnyan neupeugah keupada ureuëng-ureuëng jak beuet, watée meureumpok ureuëng lagée tanyoe duek malam nyoe, nyoe tapinjam haba gobnyan. Gobnyan sabe neukheun, "Marhaban ya ibadallah, bi wasiati Rasulillah." Selamat datang, wahai hamba Allah. Kita datang pada malam hari ini, geutanyoe tajak bak teumpat nyoe malam nyoe, inisiatif pribadi geutanyoe sendiri tanpa ada paksaan, cuman sekedar berita lewat di media sosial ataupun dari haba ke haba. Nyang tahabiskan biaya pribadi tanpa undangan resmi, tetapi kita hadir karena pilihan hati. Untuk apa? Li wasiati Rasulillah. Hanya semata-mata ingin mendengarkan wasiat-wasiat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyoe tanyoe kon tajak beuet, Teungku, jak teurimong wasiet. Meunyoe mantong na Rasulullah tajak bak Nabi tayue peubaiat droe teuh. Makna peubaiat, tajak peugét perjanjian antara pribadi geutanyoe deungon Rasulullah. Artinya tajak tanyong solusi. Solusi nyang neubri lé Nabi, teuntée saja solusi nyang neujok oleh Allah Taala. Maka bak malam nyoe lôn juga lôn ucapkan, marhaban ya ibadallah bi wasiati Rasulillah. Kon hana buet, Teungku, tajak keunoe, mandum na buet. Lôn pribadi ata acara malam nyoe sika tuwoe. Hana teuingat, nyang pakat peuiseuk lôn, nyang tuwoe pih lôn. Reuncana malam baroe watée neutelepon lé Abati, pat droeneuh. Watée lôn mantong di Takengon, Alepat. Tanyong lé Abati, "Hai, tawoe Simpang Blang malam Selasa jih. Peue acara?" "Hai, beuet ureuëng nyoe, bak keudè kupi." "Uma gurée, meunyoe malam Selasa na lôn. Karena acara lôn sang ibadah di jih." "Man pajan cit?" "Hai hom, tatrép u likot jeuet, tajak ukeue jeuet." "Meunyoe ukeue pajan?" "Nah, nyang ka tatôb acara sampai malam Rabu dan trok uroe raya nyan hana tajak saho ilée, karena teungoh tapeusiblah-peusiblah nyoe awak nyoe dayah." "Oh, ka jeuet meunyoe meunan, meunyoe malam Rabu kadang-kadang ilôn pih hadir neupeugah. Meunyoe malam Selasa ilôn pih hana." Nah, meunyoe ka meunan buka jeuet malam Rabu, maksud jih malam nyoe. Lheueh pakat peuiseuk ka hana, hana teuingat. Nah, pakon hana teuingat, jai that peue. Jai that peue sajan neujak bak geuchik meunoe, u dayah neujak peuingat, keudroe langsong neujak u dayah, neujak ganyang u dayah ka lôn teubiet lôn. Nah, ka lôn woe bunoe Kuta Krueng. Meunan-meunan lah. Tanyoe lheueh maghrib, lôn duek siat, na masalah bacut teupeu. Dudoe lôn tanyong bak Abati. Na jadeh Abati, hai peue jadeh, ubé raya ka igleng tenda. Oh jadeh, ha? Pane na, ka trok na geutanyoe. Peue trok mantong kudua bawang blam. Hai acara, bapak dulu lé mulai acara, wai gureueng leubah kah? Pane nyang lé insya. Watée ayah ureueng nyang poh 8 leubeh 15 ka trok keuh. Oh, ma meunan kon peugah. Ka meunan kuyak woe jamé lé woe. Tanyoe lôn peugah bak jamé nyoe awai watée gob. Ha, ureueng droe ka jeuet na woe. Ha, nyoe meunyoe neuduek inoe han jeuet lôn teubiet. Ukuran gabuek teubiet, nyang keudroe kutok kujak. Dumpeue tinggai, bajée tan kupiah. Pakon ék sampai tuwoe teudroe teuba tingkat nyan teuma? Nyang keu nyan gabuek sibok. Nyan dub nan sibok tabeudôh tajak keunoe peubuet. Peue geubayeue lé ureueng, ipike lé ureueng. Peue peulan, peue pulen, kon pribadi-pribadi. Li wasiati Rasulillah. Lôn pribadi lôn cuba amalkan nyang neuwasiet lé Rasulullah. Sebaik-baik kamu adalah orang yang telah diberikan ilmu ala kadar oleh Allah, ajari kepada orang lain. Kalau kamu tidak bisa mengajari orang lain, teruslah belajar sampai engkau bisa mengajari orang lain. Han sanggob geutanyoe tapeurunoe ureuëng laén ataupun tajak beuet droe sampai jeuet tapeurunoe ureuëng laén, jadikan dirimu orang yang mendengar yang dipelajari oleh orang alim dan yang dipelajari oleh orang-orang yang belajar ilmu agama. Kalau kamu tak mampu juga, jadikan dirimu orang yang mendengarkan kebajikan ataupun ilmu agama. Watée lagée nyoe teuingat lom wasiat nyang neusampaikan ulang oleh ayahanda rohani, salah sidroe rohani ureuëng Aceh, yaitu Abu di Lhok Nibong. Pidato Abu nyan, naseuhat Abu bak watée nyan, tabligh Abu ka lheueh, meunyoe basa uroe nyoe ka lheueh viral sigoe. Dudoe tenggelam dengan perjalanannya masa. Hari ini terangkat kembali pesan-pesan yang pernah neusampaikan oleh Allahyarham, Allahummaghfir lahu, Abu di Lhok Nibong. Neupeugah lé Abu dalam salah saboh naseuhat Abu bak watée nyan, Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad, nyan neupeugah haba ngon alumni dan masyarakat. Setiap saat Nabi neumeudoa bak Allah, "Ya Allah, jadikan kami ini orang yang selalu mendengarkan kebajikan dan kebenaran. Dan setelah kami dengarkan yang namanya kebenaran itu, ya Allah, kami memohon kembali pada-Mu, jadikan kami orang yang bisa melakukan dalam menjalani kehidupan kebenaran yang telah kami dengarkan. Itulah permintaan kami, ya Allah." Nyan doa Nabi rupa jih. Nabi neumeudoa bak Allah, "Ya Allah, neupeujeuet kamoe ureuëng nyang deungoe nyang gét-gét. Lheueh kamoe deungoe, ya Allah, kamoe lakée sigoe treuk, bék 'et tingkat deungoe tok, ya Allah. Neupuroh kamoe ureuëng nyang peubuet ata nyang kamoe deungoe, ata nyang kamoe deungoe, ata nyan gét." Nyoe sigohlom teulat tameudoa bak Allah Taala. Abu di Blang Blahdeh nyoe ka meuhi sehat neubri lé Allah. Tameudoa beubagaih jeuet tuwoe. Ngat jeuet tameuduek-duek lom. Ka teumanyong-teumanyong lom. Sigohlom Abu neubeurangkat u Malaya. Trok HP, tinggai lôn kalon HP dari ureuëng Blang Blahdeh. Peugah, "Pat droeneuh Abiya, na lôn di Jeunieb, peue na?" Neupeugah lé Abu, "Meunyoe teukeudi na Abiya di Jeunieb hana sibuk-sibuk, neuyue jak u Blang Blahdeh dah." Lôn peudeh meuto lôn jak deh. Jak dari dayah. Lôn mé na namiet. Nyang lôn keuneuk peugah bak droeneuh, Abu neupeugah haba ubit. Meunyoe taduek di sampéng han deuh tadeungoe. Payah tapeuduek punyueng geutanyoe bak babah Abu. Nyan ban leumah. Na manah lé Abu beu. Nyoe ilôn payah lôn peugah adak beurangkaban. Sabab ka lôn keuneuk, ni hana salah lôn dosa. Masalah lé lôn peugah nyoe pulang pike bak tanyoe. Neukheun lé Abu, "Hai aneuk tuah, gata ka rayeuk. Gata nyoe abang-abang awak nyoe, hai na aneuk miet dayah, hai na dalam, lam rumoh, malam Jumat teungoh talai." Lôn ka tuha, peugah lé Abu. Jadi Abu peue na Abu yue jak. Lôn keuneuk peugah amanah. Nyang peutama bék tapiôh-piôh. Adak sakét tajak aju. Cit na sakét lam donya nyoe, neupeugah lé Abu. Hanjeuet hana sakét. Leubeh-leubeh hék teuk. Tapi bék tameunyeurah-meunyeurah, bék tapiôh-piôh, bék peugah-peugah hai. Tapiôh sigoe teuka meuninggai. Lôn deungoe hai kiban dah, taneuk kheun. Hai, taneuk peugah bék, sayang teuka Abu, ka keudeungoe. Putra Abu nyang payah lôn peugah. Neuamanah siat bak ureuëng Aceh ilée phon-phon, óh lheueh nyan bak ureuëng laén soe-soe nyang meurumpok. Bak ureuëng meuiman, ureuëng Islam, neupeutrok amanah siat, neupeugah ju ata lôn peugah. Sehingga tanyoe ka lôn peugah-peugah. Meusé projek-projek ata gurée-gurée tanyoe mandum na peugah. Tapi ki ata nyan ka biasa tapeugah-peugah, dudoe hana tapeugah-peugah lé. Nyoe dalam buleuen-buleuen nyoe ka lôn peugah-peugah lom. Pat-pat nyang duek peugah ata nyan dan peugah ata nyan tadi-tadi. Tamanah saya bak ureuëng Aceh, pat nyang gata duek-duek. Nyang peurtama, neupeugah lé Rasulullah, "Kun aliman. Wala takun, wa illam takun aliman, kun muta'alliman. Wa illam takun muta'allim, kun sami'an." Wa fi riwayatin ukhra, "Wa illam takun sami'an, kun muhibban. Wa illam takun muhibban, wa la takun khamisan." Meunyoe bak hadis bunoe, "Wa la takun rabi'an, wa anta tuhlak." Rasulullah neupeusan bak geutanyoe. Bak geutanyoe ureuëng nyang sayang keu Nabi. Ha, nyoe bunoe tapeugah beu, tanyoe tajak keunoe kareuna wasiat Rasulullah. Meunyoe masalah dum, meunyoe tameuraya-raya masalah pribadi malam nyoe, raya masalah lom. Nyoe ngon ureuëng droe nyang na inoe, meunyoe tameuraya-raya masalah, raya masalah lom. Lôn tujeut kheun raya masalah lom. Pakon? Idroe nurot raya ikeue, ilôn sikumeudoa bék jadeh nurot raya. Nyan ban geulak aku, kon hana galak keu sunnah. Kon hana galak tasambot uroe raya siuroe mulia. Tapi, yo lôn keu uroe raya. Watée lôn deungoe ipeuiseuk uroe raya siuroe, kupeugah ilôn, nam deh 3 minggu keu ipeuiseuk. Nyang galak teuh bék ilée uroe raya. Peue sabab? Beuban dikeue mata. Idon lhée boh aneuk i rumoh, ilôn lhée reutôi. Nyan ho kumé aneuk manyak nyan malam uroe raya. Bak kidée teuh lôn peutamong, toko teuh nyang tem utang siat keu lôn untuk lôn gantoe uroe raya awaknyan. Man peue tapeubuet nyan? Liwasiyati Rasulillah. Nabi neuwasiet, itu adalah ananda, aneuk nyang na geuwi lé Rasulullah, hamba nyang neutitip lé Allah. Sama dengan ka raya masalah lôn. Idroe neupeureulée péng jajan kadang siuroe keu siuroe 100 ribée ka seb jajan droe ngon keuluwarga i rumoh. Ilôn han seb. Meunyoe ureuëng nyoe nyang ka neujak-jak u dayah, sit neukalon tabagi-bagi ata nyan. Sidroe awaknyan lôn jok péng 10 ribée. Keupeue? Kareuna hana soe jok. Meunyoe hana tajok, ijok ata gob. Teumpat diharab ikatan lé, ayah itan, mak hana empat ladôm. Meunan-meunan lah keuhidupan. Man meunyoe teukeudi lhée reutôh, sidroe 10 ribée, siuroe beuna jajan 3 juta. Empat camat pih geumeunyeurah. Bék lé keuchik. Nyang kucapleng tiga kali. Artinya, tanyoe na masalah pribadi-pribadi, dah hana peureulée tacerita nyan. Tetapi masalah nyoe nyang taneuk peugah akan hilang di saat kita berhadapan dengan acara nyang lagée nyoe. Nyang mandum na masalah, até tangieng ureuëng teukhém, tapi mata kosong. Nyang kuat teuh lôn neukalon kat, lewat. Hana deuh ureuëng ladôm na ikeue nyoe. Ha, tahe peugah uroe raya lusa. Ma meugang ka trok. Sapeue teutan na, tapi ata nyan hilang. Ngon peue hilang? Di saat geutanyoe tamuli tamong di dalam ilmu agama. Baru tapura-pura tamong dalam ilmu adalah masalah, apalagi mengamalkan masalah nyang na dalam agama. Meunyoe bahasa lôn, nyoe beuet geutanyoe nyoe, tanyoe kon taya beuet. Ho tijak, geulantoe tajak u Banda Aceh jalan kakap. Lantoe tajak u rumoh sakét jiwa. Apa ureuëng pungo dia mandum? Ya, mandum pungo teumasok lôn. Ai kadang tak pikir dah hana peureulée deh. Nyang ka geupeuteuntée lé Allah Taala nyan han teuntée bak geutanyoe, mangkon jawai geutanyoe. Ata geutanggong jaweueb lé Allah Taala, tanyoe susah teuh. Nyang hana geutanggong jaweueb lé Allah Taala aman teuh. Mangkon sama ngon ureuëng jak-jak inan ikeue nyan nyang hana empat rumoh lé. Meunyoe ka trok tingkat nyan, nyan ka cocok. Kiban cara untuk tapeupuléh droe, nyoe keu meunoe cara. Teungoh jeuem ka. Peue na ngieng teujia biya? Meunoe, tafinal lé siat. Siteungoh jeuem ka taduek, siteungoh jeuem sapo gadôh masalah. Makanya gadôh pungo. Gadôh stres deh. Nyoe utang dum. Sie meumeugang gohlom mupat, bèk lé tapeugah bajèe uroe raya. Tapi ata nyan gadôh. Ilôn tuwoe lôn keu masalah droe lôn, idroen tuwoe keu masalah droeneuh. Dalam sibuleuen na gadôh pungo sijeuem, ka jeuet. Daripada 24 jeuem stres sabe-sabe. Pat nyang taduek geutanyoe hana aman, pat nyang taduek tanyoe hana teunang. Tajak bak keudè kupi nyoe hampa, tajak bak keudè kupi jih hampa. Peue hana péng sajan? Na, mampakan hana pat deuh. Hana keunyamanan lé dalam jiwa geutanyoe. Apa yang menyebabkan itu? Maka Abu neupeugah, peugah siat bak ureuëng nyoe, lôn han ék lôn teubiet lé. Peusan Rasulullah, meunyoe tanyoe umat Nabi Muhammad, nyang peurtama, hai umat lôn, neupeugah lé Nabi, kun, meunyoe gata beutôi umat lôn, tameuiman deungon Allah, tameuiman ngon lôn, tapatéh segala sesuatu nyang ka neuaturkan lé Allah, han tatu'oh ata nyan, keucuali jadikan dirimu itu kun aliman. Wajéb geutanyoe beujeuet keu ureuëng malém, artinya berusahalah untuk mengetahui ilmu Allah. Man lheueh tajak beuet han ék tapeubuet bagi, tugaih geutanyoe jak beuet ilée. Artinya jak deungoe. Lheueh tadeungoe tapeungoe, lheueh tapeungoe tapeujak, nyan meutahap, meutingkat teungku watée nyan. Tajak beuet na, tapi han ék tapeubuet, kan nyan masalah deh. Nyoe deh kan jak beuet, oh. Meunyoe tapeugah beuet na beuet gampông lagée geupeugah Pak Camat bunoe. Geuh neupeugah lé beuti bunoe, meunyoe beuet na gampông droe maséng-maséng. Nyoe malam nyoe ho jak, jak, jak. Nah, jak jép kupi. Sehingga iteubiet istilah uroe nyoe. Ngopi. Na nyang ureuëng boh makna ngaji sambil ngopi. Pat ilée phon beuet bak keudè kupi. Phon-phon tapeugöt nyang dudoe, phon nan re, meugah bak ureuëng na beuet bak keudè kupi, nyang phon geuanggab lelucon, ibanda bak kupi nanggroe. Oh, na cit gompat. Cit man. Mah cit. Nah. Jadi, watée pakat grak phon beuet bak keudè kupi nanggroe, ikhém. Nyang pakat tau. Lôn woe dari Aceh Selatan, teuwoe piôh inan, jijép kupi inan, poh 3 malam, poh 4 malam. Dudoe lôn peugah, nyoe sang ka seb tajép kupi. Kamoe thon tajép kupi inoe. Dan nyoe ka jeuet tamita keudè kupi laén, bék ureuëng-ureuëng thon. Pakon mak ya ini tu lôn peugah. Nyoe lôn piôh lom bak keudè nyoe meunyoe udeb beuet. Ikhém beuet. Kiban tapeugöt beuet bak keudè kupi. Lucu. Biasa bak keudè kupi, lagée nyang ka biasa. Nyan nyang ka teungoh buet bak keudè kupi, ureuëng sering duek lam keudè lah. Hai, kadang dia ada jép-jép kupi. Peugah haba inan. Ha, dari phon boh kupi. Ha, sampai ngon habéh kupi. Ha, kabéh ju dulu pat beudah ya Allah. Ha. Nyan keubiasaan. Geupeugah hana ureuëng jak beuet, nyoe nyang bék neupeugah. Nyang bék neupeugah hana ureuëng jak, meutabeubuet keulôn. Pajan teuma taci teh, buleuen nyoe, buleuen ikeue nyoe tateh. Jadi, teuh lôn balek dari Aceh Selatan, teuka treuk piôh dari nan, lôn telepon ureuëng. Hai ureuëng iduek lagée dah kupi nonton bola surau beda ya. Lôn peuduek lam speaker syek dia, duek rapat. Kon pengajian. Na geujak ureuëng Polda na padum droe, lôn pakat jép kupi, termasuk Pak Tarmidi. Pak Tarmidi Polsek, Kapolsek Kota Juang uroe nyoe. Watée nyan gobnyan i Banda Aceh nyoe, lôn telepon. Dan na geujak ureuëng nyoe na sidroe-droe teumpat, na 15 droe lah. Duek di likot habéh. Karena raya-raya that awak surak lam keudè kupi, kheun lé buet pakai mi baju. Peugah beuet, hana peugah beuet. Nyang na lôn peugah, kiban cara keuhadiran geutanyoe dalam dunia nyoe beuna manfaat keu ureuëng laén. Nyoe keuh nyoe peureulée taduek rapat nyoe. Nyang ka tapeubuet, alhamdulillah. Nyoe nyang gohlom peubuet, taci peubuet. Artinya tajak bacut-bacut, ubé-bé. Bak mic lôn peugah haba, hai ngon tawa cék nyan. Ngon wireless, ék na teuma deuh. Ureuëng ilikot nyang mat-mat HP ka mulai seumiké beu. Na nyang ka isingét punyueng ipeuduek HP di ateueh meja. Sabab ka meuhi serius. Geutanyong lé ureuëng nyoe kiban mana program bak droe Nabi, lôn na program nunggu. Kiban cara nyoe tanyoe nyang ka taduek-duek nyoe khairun nas yuntafa'un nas. Khairun nas anfa' linnas. Manusia yang terbaik dalam dunia nyoe adalah manusia yang bisa menghadirkan manfaat bagi ureuëng laén. Nyoe dubnoe treb ka taduek dalam donya nyoe, putra na manfaat dari trok geutanyoe keupada gob. Man putra nyang jeuet tapeubuet abéh ya, meunoe mantong. Ureuëng droe neuneuk uroh siat, breuh ureuëng gasien. Sibuleuen saboh sak tamulai phon. Péng pat tacok, nyoe keuh nyoe peureulée taduek rapat malam nyoe. Péng-péng leubeh bak tajieb-jieb kupi, bék lé taculok lam kéh péng balek nyan. Kubah aju inan bak saboh teumpat. Meunyoe tajieb kupi inoe bak kupi nanggroe, inoe ju kubah péng. Watée ka na péng kira-kira 300 ribée, tabloe breuh saboh sak, tabloe boh manok saboh limpéng, tabloe minyeuk makan beuh, tasiseb 50 ribée, tajak jok keu ureuëng nyang membutuhkan. Keu soe tajok? Keu ureuëng hana breuh di rumoh. Man pat taturi? Taseutôt. Nyang ka teuntée ureuëng dong parkir, ureuëng ék, ureuëng wéng becak, nyan ureuëng nyan ureuëng mita breuh siharé. Saboh sak tajok breuh, meubrok rhot ie mata geuh. Mungken ngon nyan teungku tatamong dalam syeuruga. Pakon meunan? Kareuna nyan buet nyang geuridha lé Allah. Ridha illah maktumun bima amarahu. Ridha Allah tersembunyi pada perbuatan, pada segala yang diperintahkan oleh Allah. Pat iduek ridha Allah Taala nyang geuneuk bri keu hamba. Allah neusom ridha bak buet nyang neupeurintah. Beurangkapeue nyang ka jeuet bék takubah-kubah, bék piléh-piléh. Nyoe malam nyoe tajak ék beuet keunoe, malam singoh pat beuet jak lom. Gohlom teuntée bak malam nyoe tareumpok ridha. Kadang meurumpok ridha tanyoe bak malam laén. Gohlom teuntée lé geutanyoe meurumpok ridha bak tameuseudeukah breuh saboh sak keu aneuk yatim. Kadang meurumpok ridha geutanyoe bak tasuet sidom dalam glah ie kupi. Peue pasai ngon sidom, sabab amar makruf nyoe geuyue peubuet keu makhluk, hana meucéh ureuëng. Ha, dalam kitab Majlis lagée nyan meutuléh, beumacam-macam kisah geuba. Trok bak tingkat ceurita na aulia Allah Taala jameun geupeuseulamat uleue. Kana gurée? Ha, ureuëng gobnyan wali Allah, meunyo kon wali han geutem peubuet lagée nyan. Uleue teungoh ipicrok lé ureuëng gampông, balée icoh ureuëng di gampông gob. Ipicrok lé ureuëng gampông, iplueng, meureumpok ngon ureuëng nyan, ngon ureuëng piléh kayée lam glé, geuneuk peubloe keu kayée magun. Ikheun lé uleue, "Hai manusia, hai aneuëk Adam, ka bantu lôn siat." "Kiban cara kubantu?" "Nyoe lôn teungoh ipicrok lé ureuëng, teungoh ipicrok lé manusia, meureumpok lôn ipo. Pakon? Ka salah lôn. Ka bantu lôn siat." "Kiban cara kubantu kah mai lôn?" "Ka peumusom lôn siat." "Man ka musom ju keudroe keuh?" "Hana kutupat musom, ka tulông lôn siat." Dudoe geupeugah, geutanyong lagée nyan, "Kiban cara teuma kupeumusom kah?" Nyan pulang bak kah. Ka tamong lam bajée lôn jeuet? Oh, bék, iteupeue. Ka tamong lam seuruban lôn jeuet? Bék, iteupeue. Kheun uleue. Man ho si kusom kah? Lam pruet kah koi. Kah hah babah. Nyan bak masalah buet amar ma'ruf nahi mungkar, bak hadis dalam kitab Majlis, bak khatimah nyan geupeugah. Nyang peugah Imam Ghazali. Oh, hai, kui lôn maté kun teukakam ikah. Ék mungken lôn kuyak poh kah, seudang kah ka tulông lôn. Jeuet him nyang meunan ka peugah, geuhah babah. Nyan nyang bèk tapeugah hana mungken, meuta-eu taboh mungken. Sabab akai geutanyoe han trok tingkat nyan göt. Sehingga meutamah geutanyoe ngon gob. Nah, nyang keuenam brok akai di nyan. Gohlom tapeubuet, gob peubuet kon. Nah, ikat nyan ka lheueh geuhah babah ceurita nyan lam kitab peugah. Kon dongeng. Kisah nyata. Ibeudôh uleue broh nyan ilôp. Leupah ilôp lam pruet. Trok ureueng gampông, geutanyong bak teungku nyoe, na neungieng uleue? Iplueng rot nyoe, geugéthée lhèe boh langkah. Seulama lôn dong inoe hana, geupeugah. Mai keuh ka geumeusulet agoe. Ka lheueh geuthèe dua boh langkah. Teungoh geudong bunoe inoe, nyoe uleue itamong lam babah geuh nyan. Cuma nyoe ka geudong keunoe, ka hana lewat-lewat uleue. Nyan geupeugah jeuet seumeungeut. Jeuet seumeungeut untuk bantu ureueng, tapi bèk dong inan, teutap peungeut. Beudôh ureueng lewat treuk, 'oh watèe lewat, singkat cerita, itanyong lé uleue, ka aman? Ka. Ci hah babah. Geuhah. Iteubiet uleue. Hana iteubiet mandum, tikhan iteubiet. Ilén-lén lidah u luwa, i ateueh lidah nyan. Ikheun bak ureueng nyan. Nyoe uroe nyoe lôn kubalah kah. Ka laén cerita kah? Nyan ka jeuet biasa jih manusia lagèe uleue. Peue teuma kabalah lôn, lôn kutulông kah? Gara-gara nèk kah bansa kamoe teusiksa. Peue teuma masalah nèk lôn? Kon nèk abu kah, Adam. Pakon ngon Adam? Gara-gara Adam, kamoe uroe nyoe hana lé gaki, sehingga payah jak lam pruet, payah jak ngon pruet inoe dalam donya. Icerita dilèe uleue beu kisah. Rupanya masalah phon bak Iblih uroe jih. Nyan na geupeugah cerita nyan dalam kitab Tahrir. Sehingga geucerita, geupeugah asal usul pat iteubiet darah haid. Asal usul pakon uleue hana lé gaki. Asal usul eungkôt nyang iduek barangkapat ateueh nama eungkôt hana lidah. Nyang tukang peugét masalah kon Nabi Adam, Iblih. Eungkôt i laôt hana lé lidah. Nyoe eungkôt hana lidah. Em ka kupeugah droe kon teungku tu. Hai hantom tapeuriksa lidah eungkôt, na kok kumai-kumai hana keumeuncawiek bak lidah meusikrek. Ku eungkôt cacat ata kukawe lom. Nyoe eungkôt hana lidah kah? Hana jeuet ngieng, gapuang kan pajoh-pajoh hana peuriksa. Nyoe eungkôt hana lidah kah? Hana lidah eungkôt. Pakon eungkôt hana lidah? Ijak teurimong Iblih curhat baroe jih. Iblih lheueh geuuse lé Allah Taala lam syeuruga, itreun keunoe trok keunoe lam donya hana ngon, ibeudôh ijak dong, ijak refreshing keudeh bak binéh laôt. Ijak dong ngon teupati na. Mangkot hantom ingieng makhluk nyang model nyan meukai teubiet. Na jamé. Sawa jamé nyang keu Iblih. Iblih watée ban trok keunoe donya. Imupép-pép Iblih diupat Nabi Adam trok bak Allah Taala diupat. Peugah Allah Taala hana di, Allah pulan, Allah pulen. Ideungoe lé eungkôt. Deudoi tanyong lé eungkôt. Man pakon trok tingkat nyan teuma. Iblih dai sambong lom. Ijak deungoe Iblih mupat, ijak sambong Iblih mupat. Geukutok eungkôt lé Allah, geupinah lidah. Nyan keuh jeuet lawét nyoe, watée trok-trok ureuëng bak binéh pasi, nyan eungkôt ka iplueng. Tingat ikot gadôh punyueng lom treuk. Nyan keuh jeuet hék dah ka tateuntang eungkôt lawét nyoe bah. Meunyoe baroe jih teutang eungkôt na bak binéh pasi dum eungkôt. Lawét nyoe bak teungoh laôt tajak. Óh watée tatiek pukat, kareueng lom. Pakon? Até ingieng lé eungkôt di laôt, hi awak dong uroe jih. Mampu idang mai jih ka ipuplueng aneuk-aneuk jih. Ci beubeutôi keurija, insya Allah. Maka nyan keuh nyan dudoe treun wirid, "Ya Latif, Ya Latif, ultuf bina, ya Allah." Geutreun malaikat geujak peutreun ôn kayée. Han ék lé geumeudawa ureuëng nyan ngon uleue, dudoe geumeudoa bak Allah, ikheun lé uleue, "Hai, meunoe mantong. Ha, nyoe uroe nyoe kubalah deundam. Baroe jih nèk tu kamoe putôh gaki gara-gara nèk kah. Iblih ilakée bantu bak uleue untuk jak intat droe dalam syeuruga. Man kiban cara ijak, nyan nyang bèk tanyong hana kurumpok lom." Ha, nyoe tanyoe tadeungoe, tabaca, tanyong kana lam kitab. Itu adalah hal nyang hana bisa geutanyoe ceureuna, kon mandum masalah watée ka tabeuet wajéb meugamba dalam akal pikeran. Teukadang-kadang kon ngon pikeran geuyue gamba, tapi ngon até. Toh cuntoh peukara Isra dan Mi'raj, hana wajéb peuriksa, hana wajéb peuriksa kiban cara Nabi geuék u langét. Geuyue meuiman mantong, seuleusai. Yakin mantong Allah Taala Maha Kuasa. Sabab meunyoe tagamba salah, Allah Taala langsong geudoktrin bak phon ayat, "Subhanallazi asra." Bèk kajak gamba urusan lôn. Hai ka pike droe keu manusia, ka deungoe mantong, ka patéh mantong, ka iman mantong. Nyang keujeuet kon mandum pertanyaan mesti ada jawaban. Nyoe treuk bèk salah tanyoe. Teutabeuet na tateumanyong bak gurèe hana geuseuôt, nyan kon hana geuseuôt. Takot óh watèe geujaweueb meutamah masalah. Kadang-kadang teujawab ngon geuiem. Nyoe, sabab tanyoe nyoe kon ureueng nyang kuphon-kuphon beuet, tapi ureueng jak beuet dan ureueng plueng-plueng bak beuet. Nyang meunyo tapareksa mandum na jak u dayah mandum, teuma beureuji-beureuji. Nyang hana han roh keunoe. Ha, peue, putra beureuji na jadeh lé na dayah, peue, peubloe kompor. Peue tapeugah latong, nyang jeulaih. Na pernah tajak daftar droe, peue keu pulo tapong. Adakala na tajok droe teumudi, peue na keu kuta krueng ataupun na droe tik nyang toe-toe geutanyoe. Mandum na jak beuet siat sapo. Nyoe Teungku Awai Woe. I dayah beuet kitab Arab, trok gampông geutanyoe beuet kitab Jawoe. Ha, kiban tapeugah ma awai tawoe. Man daripada putôh, nyoe nyang jak-jak beuet nyoe, nyoe mandum na pernah jak beuet. Sabab jih ureueng jak beuet nyoe ureueng meugeunareh nyoe, ureueng geupiléh-piléh. Kon mandum-mandum. Ha, kon taneuk peugah ureueng beuet tok nyang gèt. Tapi meunyo hana tabeuet, sapeue han item gèt. Ha, karena dasar mandum bak ileumèe. Beudôh Iblih watèe nyan musyawarah ngon uleue. Ka bantu ulôn. Oh, hai, keu ilôn. Uleue teubiet-teubiet tamong lam syeuruga jih watèe nyan. Ka bantu ulôn. Hana sép kubantu ilôn kah. Keunong kutok lôn-lôn treuk. Dudoe rayu, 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 ka keuh beudôh Iblih tamong lam babah uleue. Lewat lah malaikat hana geupareksa. Óh watèe dudoe barô iteubiet uleue, barô iteubiet, peue kheun Iblih lam babah uleue. Ijak meureumpok ngon Adam ngon Siti Hawa. Meunan geukisahkan dalam kitab-kitab nyang muktabar, teumasok dalam kitab Tahrir, nyan lagèe nyan neupeugah. Lheueh geusidang lé Allah, barô musoh uleue tukang intat Iblih. Geukutok uleue lé Allah, geupinah gaki. Dan geukutok uleue lé Allah, jih jak han jeuet meujangak ulèe. Jak ngon pruet, watèe jak wajéb tikui. Pakon? Jih geupeuhina lé Allah. Han jeuet manyang ulèe, nyang ka jeuet ka hana tangieng uleue meunan-meunan ijak. Meu uleue sudong pih meukundo ulèe. Pakon? Pengkhianat jih. I Nabi neupeugah bak geutanyoe, "Kun aliman," beujeuet gata keu ureueng além. Nyoe amanah, amanah nyang neupeugah lé Abu. Oh, hai tem além. Muda além, jak beuet. Han tareumpok jak. Pakon han tareumpok jak? Hai kana teuh sibok teuh. Le that masalah macam ataupun sakét teuh. Samian. Peuudép HP. Peuudép radio. Mita cara beurôh tanyoe ureueng deungoe ileumèe agama. Karena bil ilmi hayatul Islam, ileumèe udép ngon gara-gara, Islam udép ngon gara-gara agama. Teumasok bak keudè kupi tanyoe nyoe. Man na jalan Nabi ya tan program di Banda Aceh, alhamdulillah. Sibuleuen pertama, rencana sibuleuen saboh sak, uroe nyoe sigoe Jumat 17 boh sak. Nyoe ka hék bak jak mita rumoh. Na péng, Bu. Pajan iteubiet péng? Watèe ka deuh. Watèe ka deuh keugiatan. Oh, na ureueng peugah, "Han udép beuet bak keudè kupi." Lôn na lôn deungoe jameun. Ha, jameun beureuji watèe jak ék-ék beuet u Tanjongan. Bak Abon. Ha, bak Abon Mama Amin. Bak Abon Mama Amin. Bak Abon Tanjongan. Ha, neupeurintah watèe nyan lé Abu, lé Abu Imudi. Ha, neupeugah lé Abu, ha, tanyoe-tanyoe warga Balai Buton nyang hana seumeubeuet beungoh, ha, jak u Tanjongan, jak beungoh Abon, jai that ileumèe bak Abon. Teumasok nyang jak lam kawan nyan, kadang-kadang ilôn na lôn jak. Ha, jak berarti Teungku Ama lôn watèe nyan, ureueng leting-leting abati, lôn keu ureueng nyan gurèe lôn, abang-abang leting. Bak saboh uroe, na teumanyong lé Abi Dia Lolo. Ha, bak Abon. Hai Abon, nyoe ka tabeuet aju-aju nyoe teudawa u gampông, na ureueng beuet bak geutanyoe. Pakon meunan tatanyong? Hai meunyo teukeudi bak takira-kira hana ureueng beuet, peue taduek inoe tawoe u gampông, tapuléh sawét-sawét dah. Neukheun lé Abon, "Ngieng dulu, kiban meureuet gata keuh? Nyoe meunan Abon, tawoe u gampông, tapula-pula jampi ju deh. Peue taduek meuinoe aju-aju." Neukheun Abon. Pakon sampai hana ureueng jak beuet teuma? Mantong keuneuk jak beuet, Abon, singoh bak awak lôn. Hana mau tahu hi deh. Ada dia geubeudôh lé ureueng gampông. Meuhaba ureuëng droeneuh uroe nyoe geubantah. Salah-salah ureuëng sit teuna. Nyan ban masalah. Neujaweueb lé Abon ngon bahasa Aceh. Hai Teungku, nyoe lôn peugah bak ureuëng droeneuh mandum. Tanyoe Teungku, neutunyok ateueh droeneuh. Tanyoe Teungku lagée kubang. Ureuëng gampông nyang kon Teungku lagée keubeue. Nyan bék beungéh na meunan. Sabab hana beda kubang ngon keubeue. Bahkan brok kubang lom. Sabab kubang nyan teumpat itôh nyang keubeue. Tanyoe Teungku lagée kubang nyang keu Abon. Ureuëng gampông lagée keubeue. Bék tapeusalah keubeue han item keumubang, kadang salah po kubang geujak tham keubeue. Kheun Abon, "Idroe kuhék kudeungoe nam bom." Deungoe lom kheun, "Ka meunan Abon, Abon peugah lagée na jibék kubang-kubang." Nah, hai item bom teuh. Neupeugah lé Abon, "Meunoe peugah." Ureuëng Islam, nyang nan ureuëng Islam jih jak beuet. Mandum keubeue keumubang, hana keubeue nyang hana keumubang. Keucuali meunyoe na keubeue han item keumubang, nyan kon keubeue, leumo. Leumo han keumubang geupeugah. Sabab jih hana peureulée keumubang. Ureuëng gampông artinya ureuëng Islam. Nyang na ureuëng Islam, mandum geujak beuet. Nyang hana jak beuet ureuëng nyang kon Islam. Artinya gohlom trok Islam sajan geukedah. Ha, nyoe bék salah-salah deungoe treuk. Au masalah lom. Ha, sabab hana deungoe peugah haba lé lom nyoe. Ha, icok peudiyô lé ureuëng tikangkan. Ikoh-koh ipeuék nyang peureulée-peureulée droe sagai. Ha, ajang fitnah. Nyang nan ureuëng Islam geujak beuet. Meunyoe kon ureuëng Islam hana geujak beuet. Nyang peureulée lôn keuneuk peugah, watée trok geujak beuet, pasti geujak beuet. Hana geujak beuet beureukan-beureukan. Insya Allah, meunyoe gobnyan ureuëng Islam, paleng kureueng sigoe geujak beuet. Pajan geujak beuet? Watée keuneuk meunikah. Man meunyoe ipudrop, geujak di gak tanyong na payah nikah lom. Meulimpah ya geu ureuëng ka han sah nikah. Artinya na reuncana jak beuet. Nyang peureulée geutanyoe teupeue neupeugah lé Abon. Nyan, watée keubeue ka itreun lam kubang, seutel kubang bupah, beuet mubang lom singoh. Watée ka geujak tanyong huköm bab nikah, nyan watée nyan tapeugah. Ngat seuleusai masalah gobnyan, geu-geu. Kiban cara tapeugah, Bu? Hai lagée neupeugah lé Rasulullah. Tarkul ta'allum kabirah, desya rayeuk meunyoe hana tatem jak beuet. Meunyoe tanyoe ureuëng Islam hana glah ileumé fardhu ain, desya besar. Ureuëng nyang beukeukalan ngon desya besar, pasék. Ureuëng pasék, hanjeuet peunikah aneuk. Hanjeuet dong keu saksi nikah. Peue pura-pura buet hana jak beuet bah. Kot. Nyoe malam nyoe tanyoe na keuchik, na teungku imum, na sekdes, na macam-macam. Na pak camat. Kadang-kadang keu buleuen-buleuen ukeue taundang ka KUA. Ureuëng pihak KUA beuneujak. Dan meunyoe penyuluh-penyuluh na ninoe. Taci kalon ureuëng-ureuëng. Pakon geupeugét penyuluh ngat na ileumé fardhu ain. Meunyoe ureuëng Islam, ureuëng nyang keuneuk peunikah aneuk, gobnyan hana glah ileumé fardhu ain. Han geutem jak meurunoe, desya. Keukal ngon desya rayeuk, pasék, ureuëng pasék hanjeuet dong keu wali nikah. Bahaya hana tajak beuet. Nyang keujeuet instruksi beujeulaih. Óh watée ureuëng hana geujak beuet, nyan ladôm kon han geutem jak. Kadang-kadang hana watée. Óh watée hana watée, kon gohlom teuntée gobnyan ka salah. Nabi neupeugah, "Kun sami'an." Kalau kamu tidak sempat belajar, jadikan dirimu orang yang selalu mendengarkan petuah-petuah agama. Nyan mantong nyoe umat Nabi nyoe. Tapeugah, lôn han kurumpok jak deungoe. Pakon, hase kudeungoe. Pakon hase deungoe, hana pakèk ku. Nyan meunyoe ureuëng HP, ataupun hana baterai radio lôn. Macam-macam. Mantong na cara laén dalam riwayat nyang laén. Kun muhibban. Peujeuet droe gata hai umat lôn. Meunyoe malém tan, jak beuet hase, deungoe han rumpok, jadikan dirimu muhibban, orang yang sayang kepada orang alim, orang yang sayang kepada ureuëng mita ileumé, ureuëng yang sayang keu ureuëng deungoe ileumé. Peuet macam mantong nyoe umat Nabi Muhammad. Kiban cara tapeugét muhibbat? Na ngon geutanyoe keuneuk jak beuet, tapi hana ngon geujak. Pakon hana ngon geujak? Hana keureta geuh. Gobnyan ka geupreh-preh untuk trok watée jak beuet, tapi paih keuneuk jak hana minyeuk honda. Tanyoe hase tajak malam beuet nyan, karena na ureuëng meuninggai lah ataupun peureulée tajak u rumoh sakét, macam-macam. Sayangi kepada ureuëng nyang jak deungoe ileumé agama. Tapeudeb honda, jak intat gobnyan lihat. Tatanyong poh padub geuwoe, tajak cok eunteuk. Oh, meunyoe bit tanyoe hase tajak, kadang teungoh tajaga ureuëng sakét ataupun teungoh sakét droe, tapeugah, "Nyoe pat na honda lôn, minyeuk hana payah neuboh. Nyoe pat na péng-péng 20 ribée. Kadang até neuwoe eunteuk neujieb ié, neupakék honda lôn." Nyan roh tanyoe teungku, ureuëng nyang dukong haba Rasulullah. Wala takun khamisan. Bék jeuet geutanyoe keulompok nyang keulima. Nyoe lagée geutanyoe bak keudè kupi nyoe. Nyoe muhibbat. Na panitia, lé ureuëng po keudè geubi fasilitas. Nyang bék jak peugah lé ureuëng han udeb beuet bak keudè kupi, udeb. Nyoe nyang ka tapeuudeb, udeb bagoe? Hana tapeuudeb karena hana udeb, karena hana tapeuudeb. Watée ka tapakat udeb, insya Allah Taala udeb. Kiban cara ék maté agama gohlom trok watée nyan. Nyoe tinggai geutanyoe uroe nyoe ramé-ramé pakat han. Man meunyoe nyoe buet han tatem dukong, putra sidukong. Turnamen chip. Nyan dukungan. Oh, ka salah teungku nyan. Man awak nyang ka salah-salah nyan peubék tatueng. Tueng. Hanjeuet geutanyoe tabenci, bahkan tadendam, bahkan tamusuhi ureuëng nyang ka rhot dalam buet salah. Hana geuyue meunan lam agama. Ureuëng ka salah kon geuyue boh. Geuyue cok. Hana geubri huköm nyang hana sesuai deungon aturan. Allah Taala ka lheueh neupeugah, "Faman taba min ba'di zulmihi wa aslaha." Ureuëng nyang taubat, pasti lheueh geutaubat, geumeujanji han geupeubuet lé salah, gobnyan geupeubuet nyang jroh keupada Allah, insya Allah, Allah Taala akan neupeuamphon. Bék tapeusalah ureuëng peubuet desya, teutapi ureuëng nyan kalah daripada tipuan syaitan. Na ureuëng geupeubuet salah lam gampông, bék tabenci, bék han tatueng, geuteungku meumasalah nyan. Meunyoe na ureuëng nyang ka salah, tatamah benci lé geutanyoe, bahkan tatinggalkan gobnyan, tasisihkan gobnyan, jangan salahkan ureuëng nyan meunyoe gobnyan berbuat nyang jahat. Lam Quran kan meunan geupeugah, kan geuyue boh ureuëng nyan, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Nyoe tanyoe masalah ka komplit. Dalam gampông masalah ka komplit di mana-mana. Keujelasan huköm uroe nyoe hana meuteuntée. Ureuëng Islam uroe nyoe brat geuaju-aju. Lé ureuëng ilanya Islam ramé laju-laju. Nyoe kiban cara tahindari tanyoe masalah nyoe. Talawan, hai. Tajak mupake gohlom trok geuyue. Maka uroe nyoe maséng-maséng peuseulamat droe. Peuseulamat Islam wajéb. Leubeh gét maté tanyoe daripada maté Islam. Leubeh gét cacat geutanyoe daripada cacat Islam. Bermacam-macam masalah. Barokon tadeungoe-deungoe awak peuhina Nabi Muhammad i luwa nanggroe. Uroe nyoe i nanggroe geutanyoe. Peue jak ipék Nabi Muhammad bak minuman keras? Kan nyoe teungoh na rayeuk masalah uroe nyoe. Nyan saboh teungku dan bacut. Nyang laén le lom. Masalah péng rentenir dalam gampông, aturan na lam gampông, tapi ureuëng geucok aju. Pakon, han ék tabi solusi. Nyoe geutanyoe nyoe ureuëng TKD, TKD, training-training dakwah, bicarakan dakwah, sampaikan sampai orang yang mendengar itu paham. Bék bosan-bosan teuk. Bék lé tapeugah sigoe dua hai peuté, óh lheueh nyan ka taiem. Nabi hana geuiem-iem, sahabat hana geuiem-iem, kon lagée nyan peuraturan jih. Na ureuëng tapeugah, bék neucok péng nyan desya neuh, nyan péng hareuem, péng riba. Geubeudôh ureuëng nyang cok geutanyong balek bak geutanyoe nyang peugah hareuem. Meunyoe nyoe hareuem, na cit peuleumah nyang haleue, ngat bék lé kucok tanyoe. Nyan ho tapeugah. Igat nyan geucok aneuëk geudeuk i rumoh. Mak meugang lusa bajée uroe raya tan. Ureuëng gasien watée hana geuteuho ngieng, dumpeue haleue nyan. Nyan kan lheueh buet ka lagée awak nyang ka peugah-peugah, ka peutaju-peutaju ju. Awak meuka sabe. Pakon? Pakon meukat tabé? Hareuem. Man daripada kupajoh si Abu, kan kumeukat tanyoe. Pakon jeuet cok keusimpulan lagèe nyan? Dan na ureueng geupeugah, "Ilôn kumita péng hareuem nyoe, beutôi. Memang hareuem, tapi lôn hana kumon sidroe." Ho dikamé péng nyan? Kujok keu nyang soe-soe peureulèe. Dum aneuk yatim lam gampông hana soe bloe bajèe uroe raya. Nyang gura lom kui meugaôi, bak aneuk yatim ipeugah. Nyak ka meunoe, beuseuleuseh bak jalan, tabloe bajèe uroe raya kali nyoe. Gèt bah. Man ék imat doa aneuk yatim, peue keu imat ngon hana, pokok jih hana idroe pih. Nyak teuwoe peugah gaôi. Meukaôi bak seumeujid. Meukaôi keunoe, meukaôi keudeh keudroe. Ha. Ai meunurot ileumèe droe. Pakon sampai hawa geukeunyan buet, peue hawa geukaya? Dasar kon. Dasar kon hawa geukaya. Ilôn na lôn tamong-tamong dalam sel, artinya lôn jak duek-duek ngon ureueng dalam penjara. Ha, lôn jak, lôn tamong, na pengajian-pengajian inan tatamong taduek. 98% asoe peunjara uroe nyoe narkoba. Beu persen teuka. 98% nyang narkoba nyan mayoritas jih ureueng udeb dalam keadaan sengsara. Melakukan itu karena terpaksa. Geujak keu upah mé ata nyan, aneuk di rumoh sakét. Geujak mé ata nyan, utang ka trok u takue. Pat nyang geulakèe bantu hana soe bri jawaban. Akhirnya gobnyan panik. Kon galak, terpaksa geupeugah. Nyang inong-inong, óh watèe terpaksa, nyang ladôm, nauzubillah min dzalik, melakukan hal nyang memalukan. Watèe malèe, bansa. Nyang peubuet, sidroe. Man nyan sidroe dua droe ureueng, dubnoe ramé geutanyoe hase tapeuseulamat. Nyang na reuncana teuh. Kiban cara tapeubuet lagèe geuyue lam Quran, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Tolong-menolong dalam buet keubaikan. Gobnyan na keuluwarga geuwajéb geubri nafakah, nyang geumita nafakah nyang haleue, nyang meutuléh dalam kitab soe nyang tem peutheun droe bak buet haleue. Adak beurangkaban meukarat geutanyoe han tacok ata hareuem. Maté teuh bak tapeutheun tamita ata haleue walaupun han meureumpok. Meunyoe maté bak mita ata haleue, nyang peunteng bèk tinggai seumayang wajéb, bèk tapeubuet desya rayeuk-rayeuk, maté tanyoe geupeugah syuhada. Syahid ureueng peutheun ata haleue. Karena lam Quran geupeurintahkan, "Wakul halala." Makanlah yang halal. Carilah yang halal. Man na ureueng óh watèe ka geuhnyan geumita ata hareuem, geubagi-bagi ngon ureueng jok droe. Jok keu ureueng gasien. Jok keu aneuk yatim, jok keu keuluwarga, geusie keureubeuen lusa uroe raya. Man ék jeuet tasie keureubeuen ngon péng nyan? Nyang kon lôn jaweueb, na beuti empat. Nyang kujaweueb ilôn, kok timban that teuh hampah. Nah. Ék jeuet geupajoh lé ureueng nyang teurimong. Hai meunyoe geusie, teupo sie, meunyoe tagob peue tapajoh. Syarat. Man na pôi, meunyoe pôi hana sah péng, hana sah bloe. Watèe hana sah bloe, berarti hana keureubeuen. Man putra nyang ka ipajoh, oh, nyang ka ipajoh nyang bak beuti, bèk rôh kupohom. Nyang bak walét. Ha, nyang bak gurèe-gurèe nyan. Boh peue huköm ilèe ureueng geumita péng nyan dudoe geumeuseudeukah? Ha? Hitung-hitung mengurangi dosa itu lah. Ataupun ngat meuramah mandum. Meuseudeukah ngon kon ata droe teuh teumasok ata nyan. Nyan péng nyan. Nyan peue huköm? Teuingat lôn. Watèe nyan teungoh lôn duek, teungoh lôn jak lam moto. Lôn peuudeb beuet bak radio. Nyang seumeubeuet Allahummaghfir lahu warhamhu, Abon di Cot Batèe Geuleunggu. Abon Sudi, almarhum. Jadi, nyang seumeubeuet kitab Syiarus Salikin. Trok bak bab ureueng nyang mencari uang dengan cara yang haram. Na ureueng teumanyong bak Rasulullah baroe jih, hadih nyang keuneuk peugah. Nyang neubaca lé Abon hadih. Trok ureueng jak teumanyong bak Nabi, "Ya Rasul, na sidroe ureuëng idéh gampông pulan, ijih jipeubuet buet ata nyang hareuem, tapi menghasilkan uang. Setelah dia dapati kekayaan, dia bagi-bagi dengan ahli keluarga dan orang yang membutuhkan. Bagaimana balasan Tuhan kepada orang yang melakukan perbuatan demikian?" Jadi, neujaweueb lé Rasulullah, "Man iktasaba bil haram." Siapa yang berusaha dengan uang haram dan dia mendapati uang yang banyak, harta yang banyak dari hasil yang haram. Fa asaddaqa, watée ka kaya, imeuseudeukah. Keu soe imeuseudeukah? Ala iyalihi. Dia memberi bantuan, mensedekahkan, menginfakkan kepada saudaranya, kepada keluarganya, wa ikhwanihi, dan kepada saudara-saudaranya, wa jiranihi, dan kepada jiran-jiran nyang na dalam kehidupan ureuëng nyan. Wa alal maslahah, dan dia bersedekah dengan harta itu kepada yang namanya hal-hal yang baik. Peue huköm ureuëng nyan dari Allah Taala? Falahu ajrun fid dunya. I donya ureuëng nyan geubri balasan keubajikan lé Allah. Karena berbuat baik di dunia, Allah Taala adil. Falahu ajrun fid dunya pi. I donya na balasan göt. Toh balasan göt lagée bunoe, lagée bunoe tapeugah. Teungoh imé ata hareuem nyan, ipiôh bak saboh rumoh ureuëng gasien. Lôn nyoe ka kujak mita raseuki, neumeudoa bék na halangan sapeue bak jalan. Kuwoe inan teuk kubi breueh droe saboh sak. Cula caloe geumeudoa lé ureuëng. Ya Allah, beuteuliseh teuh. Ikeu peulisi tiji deh. Na razia, ipeugah lom lé peulisi, "Helm bang hana geutimang." Ata nyan hana idéh. Pui mat ka oi lé meutuwah nyan. Dia ingin berbuat baik. Hana sakét badan, nyan balasan i donya. Geupeulurong meunyoe bahasa laén. Ha, geupeulurong lé Allah Taala, hana masalah sapeue. Hana sakét droe, hana sakét nyoe, hana sakét jih, pokok jih hayeue lah. Hana idrop-drop. I donya beuh. Tetapi ingat, walakin yaumal qiyamah khalidina, yadkhulun nar khalidina fiha abada. Tapi tidak pada hari kiamat. Pada hari kiamat, ureuëng nyang mita péng ngon péng hareuem, dudoe péng hareuem nyan geumeuseudeukah rata sagoe, ata hareuem cit geumeuseudeukah, hana geumita cara untuk haleue, maka ureuëng nyan uroe kiamat, Nabi nyang peugah, tamong dalam neuraka hana teubiet-teubiet. Berarti i donya phala. Ka phala hana idrop lé peulisi. Nyan phala nyan, kebaikan. Até gempa hana rubah. Hana geubri bala lé Allah Taala. Karena balasan i donya nyoe teutap na. Karena donya lagée donya ju huköm. Uroe kiamat Allah Taala na keuputosan droe. Man na ureuëng tanyong lom, kiban cara phala meurumpok, tapi nuraka pih tamong. Kon nyan bah. Meunyoe geupeugah na phala ngon péng nyan bak imeuseudeukah nyoe i donya, man uroe kiamat phala nyan pakon gadôh. Nyan le that teungku jawaban. Nyan sama lagée keujadian nyang geupeugah dalam kitab Daqaiqul Akhbar ataupun dalam kitab fiqah, ureuëng seumayang na ija cue. Seumbahyang sah, tapi ceumeucue teutap hareuem. Na sidroe ureuëng geuseumayang, hana ija sajan, geucok ija gob, hana geulakée idin. Ék sah seumayang? Nyang sah seumayang kon gara-gara ceumeucue ataupun gara-gara pancuri, sabab hana teumasok dalam bab nyang bateue seumayang pancuri. Peue cit beututôp aurat syarat sah seumayang. Nyang peureulée seumayang aurat ka teutôp, masalah jih ceumeucue nyoe urusan droe. Laén lom bah. Sama cit lagée huköm lom, tabi jakeuet keu ureuëng nyang biet-biet lahé-lahé hana geuseumayang, membantu maksiat. Jakeuet geutanyoe sah, tapi jok jakeuet keu ureuëng peubuet maksiat, desya. Karena geukira tanyoe i'anah 'alal maksiat, geukira ureuëng bantu buet maksiat. Jakeuet sah, man meunyoe sah pakon cit desya, nyang keujeuet payah jak beuet bak tinggi-tinggi. Beumeuri lé nyang toh desya, nyang toh nyang han sah. Ha, bék taho teuh. Bék treuk kai teubiet lam peundapat. Seulama geuwoe teungku lawét nyoe dum meutamah huköm barô. Nyan nyang le tadeungoe. Ha, teuka ramé-ramé beuet lagèe nyoe lam gampông, ka dawa ilèe phon ngon awak ueh jakeuet fitrah. Ha. Ha, nyan payah teukeudi Pak Camat, payah hôi bu imum tu. Ya, ramé-ramé gampông payah hôi, payah peubuet. Jakeuet, jakeuet gob tumpôk raya gobnyan. Gobnyan buet preh jakeuet i meulasah. Nyang geukheun amé kiban, aturan amé. Ureueng nyang bekerja pada zakat dan diutuskan oleh orang yang berhak mengutuskan. Meunyoe lam gampông keuchik, meunyoe i keucamatan camat, ataupun perpanjangan tangan bapak camat. Na KUA. Ha, ureueng nyang kumpulkan zakat. Amil sah. Cara keurija, cok jakeuet, jak cok harta jakeuet nyan bak teumpat, puwoe bak teumpat kumpul. Jaga bèk icue. Meunyoe teukeudi gadôh gobnyan roh lam peutugaih payah bayeue. Meunyoe geukeubah hana beutôi. Geukeubah kon bak irit miseul. Kareuna nyan harta Allah Taala. Sama cit lagèe ureueng geupeugah nyan binatang nyoe lôn kusie keu keureubeuen, hana gét geujaga. Geuikat bak pintoe rot. Teungoh beungoh gadôh, nyan payah sie ureueng ikat. Sabab leumo ka bak pintoe rot di teumpat. Na weue hai kon irit miseul. Artinya meukarat ureueng po nyan. Payah neubayeue sabab ka geumeunazar. Hana gét geujaga. Meunan cit lam masalah jakeuet nyoe. Lagèe jak cok jakeuet u rumoh. Meunyoe fitrah, geumé u meulasah, geucatat padum arè, geuteurimong gata nyan. Óh lheueh nyan teuka trok malam bagi, geusukat. Lagèe aturan. Padum boh seunéh. Óh lheueh nyan geutumpôk-tumpôk. Geujak puwoe lom u rumoh ureueng teurimong. Nyan cok saboh tumpôk. Teuma meunyoe buet duek i meulasah, i ureueng geumita umpang droe, geubreueh droe geuh. Trok u meulasah cuman geuteurimong tok. Nyang pat fitrah lôn nyang Tuhan peuwajéb ateueh tuboh lôn, lazem nyang Tuhan peuwajéb ateueh tuboh lôn dan keuluwarga lôn. Ha, nyang peuwajéb ateueh lôn dan keuluwarga lôn, di ateueh tanggongan lôn, lôn seurah bak droeneuh teungku. Gét geupeugah, tuléh. Nyan ék nan sagai buet. Até malam bagi geumat mi. Pulan bin Pulen. 7 arè. Wakai. Saboh mok 3 reugam. Kan cukup adé, alah hana geutamah jumpét lom. Tadeungoe meuram-ram bulèe, teuadé that cara bagi trok bak reugam na. Peugah pengumuman tok. Nyan dub na nyang geucok, nyang koh payah cok. Hanjeuet cok, hanjeuet cok bahagian amel. Cara cok ongkoh jih, peutender. Nyan dub ramé breueh, nyan dub le breueh, neuci sukat nyan, neuci bagi, neuci tumpôk, neuci bagi. Ureueng dia cok keudroe keunoe padub neutem. Hanjeuet cok saboh tumpôk. Geubeudôh teungku-teungku lawét nyoe, awak woe-woe lawét nyoe ilèe panas-panas. Surah mantong suwum-suwum. Malam uroe raya nyan, peue kheun lam puasa, teuka toe-toe puasa, hana lé jatah safari, ipeuudép mi ipeugah haba. Hana ka undang lé ipeugah ayo keudroe. Meukaru dreuh. Geupeugah lé ureueng, ka teuka trok geuwoe teungku lawét nyoe. Nyang meusti teukeudi lagèe geutanyoe teukeudi jak peugah huköm. Nyan hana diikat dari tuah. Barokon siroh geutanyoe kadang ureueng peubuet salah. Tanyong lé ureueng pajan ka ubah keu ikah. Hai teulama kujak-jak teukeudi. Kiban cara pajan ka beuet kah pa keunoe. Nyan sira ka jeuet kupi lé tapi rukok ka deungoe tanyong. Karu. Hai beuteh lé ureueng. Hai bèk lé tanyong peugah ngon ureueng bibi peugah hai beuteh. Idawa. Kheun ureueng lam gampông. Ayo that teungku lawét nyoe. Kabeh salah beu geutanyoe tu. Teuka geuwoe teungku lawét nyoe, teungku barô-barô, dum meutamah huköm barô nyang hantom tadeungoe barokon. Bak nèk teukon hantom tadeungoe huköm lagèe nyan. Kon ku, nèk geuh nyan jameun hana geujak u meulasah, nèk geudeungoe. Padahai jih huköm nyoe ka jeulaih. Ka lheueh geupeugah, nyang teuh nyang beutôi, nyang teuh nyang salah ka beutôi. Nyoe keuh nyoe peureulèe geutanyoe tajak bak beuet-beuet nyang lagèe nyoe. Tajak teurimong harta nyang memang walaupun na khilaf-khilaf, tapi na jeulaih beutôi. Ureueng nyang geupeugah bunoe ipeubuet ata hareuem uroe kiamat geuculok lam neuraka, inoe donya meureumpok bahagian, bahagian keubaikan nyang geubri lé Allah, nyan sama lagèe ureueng inong teubiet lam rumoh hana idin lakoe. Peue huköm ureueng inong geuteubiet geujak hana idin lakoe? Ataupun geupeuseuek ceue? Geupeuseuek ceue idin. Lakèe idin jak bak ureueng meuninggai. Ka geubri idin lakoe. Sira geuwoe geupajoh bak tho nyan hana idin. Lé ureueng inong teuh geuwoe inan pih han geulumpoe, hai bui. Nyang bunoe na kupeuseuek cit keu beu, peue? Na kuhak jeuet pindoi. Na idin. Han jeuet that-that idin galak-galak geutanyoe. Oh, hayeue that lakoe nyang meunan. Ikeu nyang geujak poh 4. Geuwoe poh 4 teungoh lhèe ho geuwoe. Keu ureueng inong. Hai meunan aturan kiban tapeusalah. Geupeugah ureueng inong nyang hana, nyang lagèe nyan cara geumudeb, 40 uroe, 40 malam hék geuseumayang hana geuteurimong lé Allah Taala. Hana geuteurimong ibadat 40 uroe, 40 malam. Kon seumayang, ketika geupeugah seumayang, berarti nyan ibadat nyang paleng rayeuk. Tapi han geutueng lé Allah Taala. Peue han sah seumayang? Sah. Pakon sah? Hai na geutueng seumayang. Geupakèk leukông, peue na geuseumayang keu u timu? Ka hana geuweuek rakaat lagèe. Geuseumayang beutôi, tapi hana geuboh yum lé Allah. Pakon hana geuboh yum? Karena watèe geutimang-timang, leubeh rayeuk desya dibandingkan dengan pahala. 40 uroe geuseumbahyang hana sebanding dengan sekali keluar daripada rumah suami tetapi tidak mendapat izin yang resmi. Nyan geunaréh agama. Kon brat bak tateurimong? Hai tanyoe ureueng agam, Pak. Ya, awak meujilbab-meujilbab jih nyang masalah. Nyan hai cah meunan. Meunyoe meunan cara geutuléh nyan mendiskriminasi hak. Hana adé ka pulan ka puléh. Terserah apa itu alasan. Meunyoe teukeudi tapeugah nyan na jawaban droe memang. Na geunaréh droe. Yang menjadi soalan, kenapa kita merasa tak nyaman sekarang dengan aturan Islam? Ini yang perlu dipertanyakan. Pakon bak masa Rasulullah hana soe protes? Para sahabat watèe Nabi peugah geuteurimong dengan lapang dada. Istri-istrinya sahabat menerima dengan senyuman kebanggaan karena keselamatan telah terjamin dalam Islam. Pakon lé masyarakat geutanyoe uroe nyoe hana nyaman lé dengan aturan Islam? Peugah droe Islam, tapi lé geutanyoe tameuudeb kon ngon udeb Islam. Bahaya udeb. Sumber kehancuran geutanyoe dalam donya uroe nyoe karena kita lari daripada semua aturan Allah. "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Takubah agama Allah, tapeulikot Allah, han tatueng aturan Allah, fa inna lahu ma'isyatan dhankan. Allah geupeugah, "Kalawan lôn i donya, kubalah juga i donya. Katinggalkan peurintah lôn dengan semena-mena, maka akan lôn balaskan gata udeb dalam keadaan meuilanya." Fa inna lahu ma'isyatan dhankan, i donya geubalah lé Allah. Tanyoe plueng bak aturan Allah, han tatem peubuet lagèe geunaréh Allah, han tatem peulaku lagèe geuyue lé Rasulullah. Neupike bebas tanyoe lam donya nyoe. Bebas bak manusia, han bebas bak Allah Taala. Peue nyang hana bebas jih? Allah mencabut kedamaian di dalam jiwa. Harta berlimpah, susah hana gadôh-gadôh. Rumoh ubé raya, AC meulimpah meuhai, spring bed lagak, gorden lagak. Meunyoe ureueng gasien teugeungieng rumoh nyan lagèe syeuruga, tapi ureueng po rumoh teungeut ilikot moh lam gua kaméng. Nyan ka biasa takalon. Peugah rumoh cukup lagak, meuhai, cukup meuhai, mandum bahan rumoh impor. WC 200, apa 200? Nya keu 200. Inoe ban mantong kuteupue, na yum kloset 250 juta. Neupatéh rhot. Hai neupatéh ju keudeh beukon ma. Kami na teuma Nabi abéh brat-brat dah. Hana kubeung. Ha, tayue kirém dah tu. Tayue kirém, nyan yum-yum meutipék. Pat meutipék, timang ngon teumpat itu dia. 250 juta matro lé. WC dua. Kloset dua. 250 juta yum. Man geubloe lé ureueng. Nyang pun ada nyang bantu. Nyang pertama na nyang bawa peugöt, na ureueng bloe. Tapi meunyoe kai meukat berarti na awak bloe. Man soe bloe? Awaknyan. Awaknyan ta nyang yum péng bak jih sadum ngon yum ék. Hana pike lé jih. Nyang taneuk peugah keuseunangan nyoe hana lé lam até. Keuseunangan ka cuma gambaran. Sang-sang seunang sagoe nyoe, sang seunang sagoe jih, sang mangat meunoe, sang mangat meudeh, dumpu-dumpu ka ngon sang. Keunyataan tidak pernah mendapati kedamaian. Siapa yang salah? Kitalah yang salah. Kesalahan geutanyoe peue? A'rada an zikrillah. Kita berpaling daripada aturan Allah. Ngon hana tajak beuet, Teungku, meunyoe hana udeb TKD nyoe. Baik TKD desa ataupun TKD kecamatan, han tatem dukung geutanyoe, berarti kita orang yang menciptakan kesusahan yang sebenarnya. Kalau Islam sudah tidak lagi menjadi solusi bagi kehidupan, kita mau mencari di mana? Bak Islam, Teungku, keuteunangan. Ureuëng peureumeun Islam susah hi bak pandangan, tapi bahagia di dalam kenyataan. Hana susah ureuëng peutimang Islam. Hi sagai susah. Lôn peugah baroe, ilôn kan watée ureuëng nyan. Kejadian na jak-jak baroesa siat. Lôn kalon bak seumeujid, bak seumeujid dayah almarhum Allahummaghfir lahu Abah Uji. Hai nyang ka lôn ngieng inan, peue na ituléh pat laén hana lôn baca. Meutuléh bak pintoe masjid, bak dayah geuh nyan, bak dayah di Ceuleungoe, Abah Uji, nyang peugét-peugét haul Syekh Abdul Qadir Jailani setiap tahun. Lam masa Covid, hanjeuet jak ureuëng, puluhan ribu droe. Hana Covid inan, corona hai jak ureuëng. Hana masker-masker. Nyang keumanö keu jilubah? Lôn kalon bak masjid geuh nyan. Aman geurawat. Hana urusan jih geuh nyan, gét droe geuh. Meutuléh bak seumeujid geuh nyan seupenggal ayat Al-Quran. "Inna auliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun." Sesungguhnya para aulia Allah, terjemahan bebas jih. Sesungguhnya para aulia Allah, wali-wali Allah, mereka tidak pernah merasa susah dalam dunia, la khaufun alaihim, tidak ada ketakutan, wa la hum yahzanun, tidak ada kegundahan. Udeb lagée lam syeuruga. Bahagia. Watée neuteurjeumah lé beliau, "Inna auliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun," kon lagée taboh makna saat nyoe geuteurjeumah. Peue cit terjemahan singkat dalam bahasa Latin? "Inna auliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun." Timbul pertanyaan, kenapa para aulia tidak merasakan susah, tidak merasakan gundah, tidak ada ketakutan apapun dalam hatinya selama di dunia? Jawabannya, inilah langkah pasti lelaki sejati. Nyan ka jeuet hana susah. Heh, teukhém ku droe. Pakon teukhém ku? Teuingat ku bak tulisan laén, gudang garam. Selera. Lelaki punya selera. Nyang meunan, gudang garam, lelaki punya selera. Rupanya ureuëng agam biet-biet ka awak piep ureuëng Arab. Nyoe deungon peugah, "Ulôn pih lôn aku piep." Ha. Aulia-aulia gobnyan tiep geulangkah pasti. Tidak ada ketakutan. Nyoe geutanyoe nyoe aulia malam nyoe karab. Nyoe teungoh neuduek nyoe, nyoe ka hi aulia hana susah-susah lé. Ha, hana lé soe jeungeuk-jeungeuk ateueh jeuem, jeuem ka poh 11. Ha, ilôn nyoe ka tapiôh. Aman dilihat-lihat. Rupanya pembahasan agama itulah pembahasan orang-orang yang dipilih oleh Allah. Artinya siapa yang mau mendukung agama Allah, maka kamu akan ada kedamaian. Na péng neupeugah lé Abu Lôn Ibong, pakèk péng gata keu agama Allah. Nyoe kupi free. Free, ya? Hebat. Nyang ka hi. Espresso, kan? Oh, jeuet-jeuet barang kapeue kueh hawa. Ka meunan meunan. Meunyo hi lam glah nyan free. Nyan glah cék bayeue kan tu kan. Meunoe ka neupeugah baju-baju. Hai syaram dua. Meunyo teukeudi tapeugah mungkin ureuëng po hana nyaman. Makanya hana lôn peugah po. Watée pakat-pakat udeb beuet lagée beuet geutanyoe. Nyoe ka mulai susah gob beuh. Diciptakan tempat yang agak bebas, ada program daripada orang-orang yang sedang memprogram. Dipeugét layar raya-raya supaya ureuëng leluasa. Nyoe tanyoe dakwah cék. Meunyoe dakwah gob uroe malam nunggu lam keuleumbu payah tapeutamong dakwah. Uroe nyoe HP tukang peupake ureuëng. Lheueh tatelepon ureuëng rata jurông, tayue teubiet untuk meukumpol bak saboh teumpat, watée ka trok bak saboh meja, peugah haba ka maséng-maséng. Nyan awak lalée-lalée ngon HP pulang ka ibalek nyan, nyan ka klo. HP nyoe lagée nyoe ipeugét. Cara ngieng jih nyang normal meunoe. Meunyoe ka ipeugét meunoe, nyan meumasalah. Berarti ka keunong ulée siblah. Pakon HP ka meugisa. Sama dengan nyan ka payah peuriksa. Peue na masalah. Pakon sampai ka meubali HP. Padahai nyang ipeugét lé pabrik meudeh. Penting-penting that meudeh hana syiek. Nyan saboh. Watée ka trok bak keudè kupi peugah haba maséng-maséng. Nyang tatelepon ngon bunoe jiôh-jiôh tayue teubiet keunoe, watée trok keunoe. Hana peureumeun lé. Dih-dih klom. Na ureuëng peugah haba hana deungoe. HP nyang jiôh toe, nyang toe jiôh that. Nyoe uroe nyoe lé geutanyoe tacimanfaatkan media. Nyoe tapeugét-peugét beuet bak HP. Peugét dakwah di tanyoe nyoe. Peureulée tasampaikan. Keudè kupi uroe nyoe, bék ipike lé ureuëng keudè kupi identik deungon keulalaian. Ngopi. Ngomong para pencinta ilmu. Ilôn lôn peugah, peue arti ngopi nyan ya? Jeuet tabu arti ngaji sambil ngopi, ataupun ngopi sambil ngaji. Ngopi, ngomong para pencinta ilmu, ataupun ngopi, ngomong pemuda-pemuda beriman. Nyoe, ilôn watée phon meunoe lôn cok keusimpulan. Tanyong lé ureuëng nyan, Nabi droen ka salah. Peue salah? Kiban cara ka na peugah keudè kupi keu dayah? Ka na peugah keudè kupi nyang keudè peue kheun keu majlis taklim. Meunoe nyang jeuet keu masalah. Até malam beuet. Até malam beuet bak balée. Tatelepon ureuëng. Hai pat keu ka kapoh siku ureuëng nyoe. Pajan tamulai beuet teuma? Ijaweueb, "Saya treuk abéh abah abéh kupi lé." Labéh nyoe hana kupreh lé abéh kupi jih, kujak bak keudè kupi. Tajieb saban-saban. Puta keu beuet ya. Puta beuet, ikot baiat ya. Óh lheueh nyan jak jeuet droe lom maséng-maséng hana masalah. Nyang penting geutanyoe bék putôh deungon ileumèe agama. Lôn ulang lom, neupeusan lé Abu, Abu neuyue peusan nyang neuwasiet lé Rasulullah. Beutayakin syedara meutuwah, meunyoe ileumèe agama gadôh, han tatem udeb uroe nyoe bak meuramé-ramé ureuëng, bak meusapat-sapat ureuëng, ileumèe agama nyoe menghilang daripada kehidupan. Troklah bak Nabi peugah, "Wa sayaudu ghariban." Islam uroe nyoe ka meurasa lom, sang-sang nyoe sang-sang kon. Watée na tatham bak ureuëng nyan, tanyan ka pasti salah. Tajak geutanyoe tajak peugah, ka na ureuëng jaweueb, peue urusan ka. Hai bék meunan syedara meutuwah, desya deungon Allah tamong nuraka singoh. Na ka tamong ka. Berarti ureuëng nyan hana leumah lé azeub. Hana yo geuh lé. Allah Taala geuyue peuyo droe keu nuraka. Itanyoe hai tem yo teuh. Berarti kan ka jiôh tanyoe. Allah Taala geujamin geutanyoe, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Ureuëng takwa hana geupeugét masalah lam donya lé Allah. Artinya selalu ada jalan keluar. Beban lam donya pasti, tetapi hana sampai meulanya teuh. Meunyoe teukeudi na ureuëng gak peugah hana susah lam donya, nyang kon. Kecuali aulia ada kala ureuëng pungo. Ureuëng maté, brat susah ngon ureuëng udeb. Meunyoe ka maté, teuh nyang brat lom susah. Aulia-aulia hana susah. Pakon hana susah? Gobnyan geuyakin, "Ad-dunya wa ma fiha khuliqa lakum, wa antum khuliqa lil akhirah." Kita tahu dunia dan isinya. Allah menciptakan dunia dan isinya untuk siapa? Untuk manusia. "Wa antum khuliqa lil akhirah." Geutanyoe nyang nan manusia geupeugét lé Allah kon keu donya. Keupeue cit? Geutanyoe geupeuna lé Allah untuk akhirat. Kamu dilahirkan di dunia, tapi kehidupanmu yang nyata adalah nanti pada hari kiamat. Soe peugah meunan? Saidina Umar. Pakon roh geujaweueb meunan lé Saidina Umar? Na ureuëng jak tanyong bak Saidina Umar, "Wahai khalifah, soe göt keulidée ngon ureuëng?" Geutanyong lé Saidina Umar, "Hai pakon gura that peurtanyaan? Kiban cara rhah göt keulidée ngon ureuëng? Ureuëng, ureuëng, keulidée, keulidée." "Ka meunan khalifah, nyoe bi geutanyoe. Soe mangat jeuet keu keulidée ngon jeuet keu ureuëng?" Geujaweueb lé Saidina Umar, "Meunyoe ka bi geutanyong, dan ilôn pih bi kujaweueb, meunurot ureuëng. Meunyoe ureuëng siteungoh keulidée, mangat jeuet keu keulidée. Meunyoe ureuëng bit ureuëng, mangat jeuet keu ureuëng daripada jeuet keu keulidée." Makna jih peue? Tanyoe ureuëng, tanyoe manusia nyang geuboh nan aneuëk cucoe Adam, bila seulamat iman watée tatinggalkan dunia nyang fana nyoe, teumpat kita di syeuruga. Keulidée hana tinggai lam syeuruga. Geutanyong lé Saidina Umar, "Man pakon meunan neutanyong lé droeneuh?" "Meunyoe meunurot lôn khalifah mangat jeuet keu keulidée." "Pakon mangat jeuet keu keulidée?" "Singoh uroe kiamat, kuntu turaba." Sidang warga saho jeuet keu abée hana meurumpok ngon nuraka. Kheun Saidina Umar, "Berarti gata siteungoh keulidée." Nyan hana peupasai hawa keu jeuet keu keulidée kah? Artinya setelah berbuat tidak mau bertanggung jawab. Nyoe nyang le keujadian. Meunyoe lheueh tapeubuet salah, tanyoe takira droe hana desya, ataupun tapeubandeng desya tanyoe ngon desya gob, nyan udeb tanyoe ka mulai bahaya. Nyan ka bahaya baté. Di antara tanda-tanda ceulaka, makna ceulaka inoe donya maté han seulamat iman. Pat alamat jih, antara laén, setelah engkau berbuat dosa, engkau tidak pernah merasakan bersalah kepada Allah sehingga tidak ingin untuk bertobat. Tugaih Iblih, ipeuiseuek ceue bék tatobat. Kiban cara tobat nyang beutôi? Taba min ba'di zulmi. Teubiet lam seupôt, tamong lam peungeuh. Kiban cara teubiet lam seupôt, tamong lam peungeuh? Teubiet daripada kebodohan, tamong dalam ilmu pengetahuan. Insya Allah, nyan ka sah geutanyoe talawan syaitan. Tapi meunyoe tapeugah, "Inna syaitana aduwwal lakum," syaitan aduwwum mubin, syaitan adalah musuh yang nyata. Oh, kana ai keureusa uban tatanyong, oh, mai keunoe. Memang payah pancing. Buka. Meunyoe memang geutanyoe na tabeuet lam Quran, sesungguhnya syaitan musuh nyata bagi geutanyoe. Peue teuma makna nyata? Deuh memang Iblih nyoe musoh geutanyoe. Nan teuh Iblih ipeugét peurmusohan ngon geutanyoe. Iblih dianggap geutanyoe musoh, até tapeubuet-buet meunoe. Nyang bunoe kon, nyoe nyang roh-roh peuék baliho nyoe, nyoe tanggong jaweueb. Ngon soe tanggong jaweueb? Ngon Iblih. Nyang peuduek-peuduek baliho ikeue, ha, po keudè kupi. Ha, dan ureuëng-ureuëng nyang jak keunoe, nyoe geutanyoe malam nyoe ka tapeuék bendera prang. Ngon soe? Ngon Iblih. Nyan teuta-teuta dalam kunci Honda bunoe, itanyong lé Iblih, ma hana teudeungoe sehingga hana taseuôt. Ho keuneuk jak. Tanyong lé ureuëng ho keuneuk jak, keuneuk jak beuet, ipeugah lé Iblih. Biet kalawan lôn, meunyoe jadeh kalawan lôn, prang tanyoe dua teuh. Nyoe ka tamuprang teungku, nyoe tanyoe ka trok lam prang. Memang wajéb muprang. I Nabi sabe neupeugah, watée Nabi neuwoe muprang, syahid ureuëng meuribée droe, Nabi sabe neupeugah, "Raja'na min ghazawatil asghar." Kita barusan pulang daripada peperangan kecil. Geujaweueb lé sahabat, "Ya Rasul, kiban cara neupeugah ubit?" 5000 droe ureuëng bunoe sajan geutanyoe, 3000 droe nyang na woe sajan teuh. 2000 droe, ya Rasul. Mereka menghadap Allah syuhada. Dubna habéh péng, ya Rasulullah. Dubna korban. Demi perjuangan nyoe, kiban cara neupeugah droe perjuangan kecil, neupeugah peperangan kecil. Nabi neujaweueb, neukhém dalam keadaan tersenyum. Neupeugah lé Rasulullah, "Masih ada wa naqbalu ala ghazawatil akbar." Sebentar lagi kita akan masuk dalam peperangan besar. Nyoe cék that perang nyoe. Korban nyawa bukan sesuatu yang membahayakan jiwa, membahayakan raga. Gadôh nyawa, maté tuboh, berpindah tempat dari dunia masuk dalam alam barzakh, adakah itu perkara besar? Tidak. Karena kematian adalah penghantar untuk bertemu dengan Sang Pencipta. Hana peureulée tapeuyö droe keu maté, Teungku, sabab meunyo hana maté han trok lam syeuruga. Beumaté lé. Dan bèk minta-minta maté, han maté. Lagoe-lagoe han trok. Meunyoe tanyoe yö keu maté, nyan ka salah tacok keusimpulan, ka salah até. Tanyoe bak até hawa tamong syeuruga, tapi keu maté kok yö teuh. Ureuëng nyang brat-brat that yö keu maté, artinya meunoe, keu maté kok brat yö, seumayang that. Keu nuraka bah yö geuh. Desya geuh biasa. Nyan permainan syaitan ka berlaku. Nabi neupeugah, "Gata sedang dalam peperangan besar." Neupeugah Nabi nyoe tanyoe hana treb lé. Hana treb lé lheueh nyoe, geutanyoe akan tatamong dalam peperangan besar. Nyang teuh peperangan besar, ya Rasulullah? Jihadu ma'a syaitan wa jihadun nafs. Kita akan berperang melawan syaitan dan kita akan berperang melawan nafsu. Nyoe neupeugah Nabi. Nyoe ikeue nyoe na prang ngon nafsu. Lé Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rawi, peue neupeugah gobnyan? "Al-mautu la masaibil akbar." Kematian bukan musibah besar. Karena dengan maté gohlom teuntèe geutanyoe ceulaka. Ngon gadôh nyawa, maté tuboh, pindah alam, itu bukan sesuatu yang menyakitkan bagi pribadi manusia. Terkadang-kadang itu adalah kebahagiaan yang sebenar-benarnya. Nyang bahaya nan teupeue cara meudoa. Nyoe keuh nyoe nyang neupeugah lé Rasulullah, neuteurjeumah lé Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rawi. Peue teuma neupeugah lé gobnyan? Nyang bahwa musibah terbesar adalah matinya hatimu sehingga tidak pernah lagi hadir rasa takutmu kepada Allah. Nyoe nyang bahaya. Neupeugah Nabi, "Al-jahlu wa bil jahli mawatul Islam." Dengan kematian, dengan kebodohan akan menyebabkan mati Islam. Al-jahlu ra'sul kabisah, dasar kejahatan dimulai disebabkan karena kebodohan. Nyoe panyang that tanyoe tajak kubé leutah-leutah teuh. Tanyoe jiôh that program mantong. Program tanyoe lam donya nyoe kon ék donya nyoe. Tanyoe akan berpindah tempat, hana treb lé tanyoe taminah. Bék sampai meunyoe gadôh nyawöng teungku gohlom teuntèe tamong lam nuraka. Tapi meunyoe gadôh rasa cinta mahabbah kepada Allah, gadôh rasa mahabbah kepada Rasulillah, hana tanggong jaweueb lé até tanyoe kepada agama Allah, han sayang teuh lé watèe tangieng agama nyoe dalam bermasalah, hana jeuet keu masalah lé bak geutanyoe watèe tangieng ureuëng lalée deungon buet keusalahan. Hana beuban tanyoe. Nyan tuboh tanyoe berarti ka bahaya. Peue bahaya? Kode etik syurga sudah mulai menjauh daripada geutanyoe. Bahaya that. Dai tanyoe jak beuet nyoe kan, kan phoni-phoni. Ngon tajak beuet, Nabi peugah jeuet keu ureuëng göt. Man ka teuntèe göt ngon tajak beuet, kon geutanyoe tukang peugöt. Jak beuet, na harapan keu göt. Pajan göt? Watèe ka jeuet. Pajan jeuet? Watèe geubi lé Allah. Pat tanda jeuet nyan ka geujok lé Allah Taala? "Iza aradallahu bi 'abdin khairan fabasaruhu 'ala uyubin nafsi." Tanda orang sudah benar baik di sisi Allah, maka orang itu akan selalu menganggapnya orang yang paling bersalah. Meunyoe tanyoe mantong tajeuet peugah gob salah, hana tatem bi siat, hana tatem bi islah, bahaya ngku. Tanyoe ka tapeugah kah salah, solusi that. Adak tapakai jak beuet, hai ata beuet, pat beuet, hai na beuet teumalam. Pat beuet teumalam. Idéh bulan. Idroe nyang kujak malam nyan kalau habéh kuamai, kajak kah. Nyoe lôn ban kuwoe. Lôn ban kuwoe daya, kajak awak kah nyang gohlom ka beuet. Han geutem ék beuet nyan. Geupike droe geuh ka jeuet geuh. Hana jeuet geutanyoe teungku. Gohlom jeuet berarti. Ureuëng nyang ka jeuet, nyang ka beutôi-beutôi geubi jeuet lé Allah Taala, geuilka lé Allah, geupeuduek lam até ureuëng nyang ka jeuet, peue teuma nyang geupeuduek lé Allah. Ala basari bi uyubin nafsi. Allah Taala geupeulahé dalam até ureuëng jak beuet nyang bahwa lôn manusia nyang beutôi-beutôi gohlom jeuet keu buet, sehingga payah kuat beuet leubeh. Payah seumeubeuet-seumeubeuet keudéh. Keu masalah seumeubeuet nyan namanya masalah tanyoe ka lheueh tajak beuet. Hai teukalon ureuëng-ureuëng tuha geutanyoe. Nyoe meu'ah cakap gurée meutuah. Aduen-aduen banmandum. Nyoe lam kawan nyoe na gurée-gurée lôn. Lôn peugah ju lagée na. Abati Muzakir nyoe gurée lôn. Oh, ma. Ya, ma. Haram ya, bang. Bèk neubaca doa peurabot ngon that toe ka ngon uroe raya. Jadi, nyoe nyang duek-duek inoe ikôt, nyoe gurèe-gurèe teuma. Nyoe ureueng nyoe peue gaék beuet bak lôn, peue pasai? Man ho cit geujak, geujak beuet, bak tho, kon bak lôn. Adak barang ka tho seumeubeuet geujak. Abati peue gaék beuet bak lôn, meutadi keudéh abati peue gaék beuet bak lôn. Gobnyan hana geupeugah ujian glah lôn. Nyang hana geubri glah kadang meureumpok deungon droeneuh lé. Iya. Nyoe peugah haba keunan yu. Muka keu. Walid Busiri. Nyoe hampah lé ka trok nyan. Ha, kan kuyawa ka. Hampah aku. Lagèe teungoh hidong plueng tikoh trok mi, nyan meunan ju. Han normal lé. Ha. Gurèe Khairuddin. Lôn ék beuet lôn bangèe. Watèe beuet i meulasah simeung, ilôn teungoh. Ilôn teungoh i meulasah lôn teungoh watèe beuliau ban-ban neuwoe dari Paloh Gadeng. Woe lé, jak lé, woe lé, jak lé, teuka dudoe-dudoe. Na neupeugah beuet i meulasah. Beuet ka aneuk muda. Ilôn woe, lôn woe dayah. Artinya kajak beuet u Samalanga. Alèh Samalanga, alèh Pantai Kuta Krueng. Na beuet i meulasah, meulasah manyang ilôn teungoh. Ya, ék beuet. Neuyue ék beuet, malam nyoe neujak keunoe nyang teupeugah. Geujak ék beuet bak lôn. Kon. Peue? Mengamalkan lagèe bunoe tapeugah. Baju-baju sapo. Hadir pada majlis ilmu. Hana urusan soe seumeubeuet. Meunyoe teukeudi dalam bahasa unzur lima qala wala tanzur liman qala. Yang membicara, pembicara itu tak penting. Yang paling penting yang dibicarakan itu apa? Ureueng-ureueng nyang ka jeuet geuh, nyan ék beuet. Geujak nyan ék beuet, beurangkasoe jeuet seumeubeuet. Meunyoe na watèe pasti geujak, nyan neujak neuduek bak saboh sagoe. Peue geujak debat ureueng seumeubeuet? Kon. Hadir dalam majlis ilmu. Karena na haba sijeuem tajak bak majlis ilmu akan terkafaratkan 70 jam kita duduk pada tempat yang lagha. Tanyoe 70 jeuem tameuduek-duek, tapeubuet-buet, tapeugah, taduek, tapeugah nyang hana berfaedah. Tabeudôh tajak beuet treuk sijeuem. Nyan 70 jeuem nyang ka taboh-boh umu, ék itôb lé sijeuem tabeudôh tajak beuet. Karena beuet nyoe ibadat mutaaddi. Man lheueh tabeuet han ék tapeubuet, pakon? Nyan kon salah kitab ngu. Kon salah ureueng peubeuet. Kon salah ureueng jak beuet. Até ureueng beuet masalah. Tanyoe teuka tajak. Alhamdulillah nyoe ka rôh bak tajak. Tinggai tapreh sagai, pajan trok bak peubuet. Sabab kan bertahap jih tanyoe. Geuundang lé Allah Taala, phôi lé geuyue deungoe-deungoe. Nyoe kon undangan ureueng laén, undangan Allah. Na sayang geuh Allah Taala keu ureueng jak beuet, kiban hana sayang geuh. Meunyoe teukeudi hana tajak beuet teuntèe saja tanyoe gohlom teuntèe pat taduek. Gohlom teuntèe buet nyang tanyoe duek nyan, bak teumpat tanyoe duek nyan geuridha lé Allah. Tapi óh watèe ka tajak bak teumpat ileumèe, bak teumpat samadiyah, bak teumpat zikir, bak teumpat ibadah, ka teuntèe Allah Taala sayang geuh keu hamba. Geupiléh, geupeuduek dalam keubaikan. Keubaikan peue? Allah memisahkan dirimu daripada dunia. Donya musoh Allah. Ad-dunya wa ma fiha mal'unatun. Dunia dan asoe dunia geulaknat lé Allah. Nyang hana geulaknat, ureueng seumeubeuet, ureueng beuet, dan ureueng nyang berzikir kepada Allah. Geucok geutanyoe malam nyoe deungon keuheundak Allah. Geujak mé bak keudè kupi nyoe. Biasa bak keudè kupi kon lagèe nyoe buet, tapi malam nyoe ka meubalek ilèe siat. Dang-dang ék tapeugöt tiep malam. Kupi free. Soe tanggong? Pak Camat. Hai manoe Pak Camat kan nampak geutuléh. Ha, mudah ya. Bang di Palembang. Di Palembang tu. Peue gampông Palembang? Ha? Oh. Ayah lôn nan Duri. Ayah lôn nan Duri. Almarhum ayah lôn nan Duri. Hana, aku pergi syarah luar. Almarhum Pak Nasir Rengkung. Nan Duri. Oh, dengar-dengar nah. Berarti nyoe karab nyoe syarah tuan. Sabar, deungoe, deungoe. Ha? Arti jih meunoe. Nyoe mah cakap tu. Meunyoe ya ék-ék beuet tok hana buet. Keu ukeue akan ka beu teubacut teujak. Maksud jih beuet. Nyoe tanyoe, nyoe ketua beuet saboh cit ceplek. Ha. Nyang malam nyoe talantik panitia. Artinya panitia lagèe panitia droe deh. Panitia kebaikan. Setelah beuet langsung na buet. Nyoe tanyoe nyang tayak-yak beuet, ubé mampu. Le that masalah teungku nyang peureulèe taselesaikan, walaupun han selesai ngon buet geutanyoe. Tapi tajalankan, Allah Taala nyang bri bantuan. Nyoe até beuet ukeue nyang tabeuet inoe. Lé nyang beuseudeukah nyoe ka teuntèe geutanyoe ubé raya meurumpok pahala. "Man tasaddaqa ala talibil ilmi ka an bana ka'bata sab'ina maratan." Ureueng nyang meuseudeukah keu ureueng jak beuet beurangkasoe, tuha ataupun muda, artinya ureueng nyang mita ileumèe, tameuseudeukah keu ureueng nyang mita ileumèe. Dalam hadis Rasulullah, beurangkasoe mantong nyang meuseudeukah keu ureueng nyang mita ileumèe agama, siapa saja yang membantu bersedekah, apapun yang dia bersedekah, walau bisyurbatan ma, tameuseudeukah keu ureueng ék beuet, saboh teugok ié putéh, dubna beunalah dari Allah. Nabi nyang peugah, tapi ragu tanyoe. Pakon ragu teuh? Geutanyoe le that yakin teupeu yakin ka. Nyang ka geujamin lé Allah Taala nyang ka susah teuh. Allah Taala ka lheueh geujamin teupeu. Masalah udeb lam donya siat sapo nyang ka lheueh geutanggong jaweueb lé Allah. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Soe nyang ka udeb lam donya na raseuki ka lheueh kupeugöt keu lé Allah. Tapakat ék beuet malam nyoe. Hana soe duek keudè. Raseuki ka lheueh geutanggong lé Allah. Nyoe kan kukheun keu ureueng hana ék beuet geubuka keudè, hana geubeuet. Tapeugah. Pakon ragu teuh? Oi lôn ka lheueh kuah beuet pat laén, na watèe kubeuet meunoe kon ka lheueh lôn beuet. Nyoe nyang taneuk peugah, ureueng nyang han siap geutinggalkan nyoe. Han siap geutinggalkan nyang pura-pura demi nyang sebenarnya. Oh, neupeugah lagèe nyan, lôn kan hana kuah beuet ya. Nyoe ilôn kubuka keudè, kan hana kuyak beuet, kan hana kuyak beuet. Yak beuet wajéb. Ilôn na utang singoh beungoh payah lôn bayeue. Insya Allah Taala deungon useuha nyoe soe teuma mudah raseuki. Bayeue utang pih wajéb cit. Nyan teuh geupiléh. Nyan pulang bak ureueng nyang merasakan. Tapi Allah Taala ka lheueh geujamin, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Hana makhluk lam donya nyoe nyang ka lahé nyang hana geukeubah raseuki lé Allah Taala. Masalah raseuki donya ka lheueh geutanggong jaweueb lé Allah. Pakon susah tanyoe? Nyang tukang peususah tanyoe nyan teuh Iblih. Kiban cara ipeususah lé Iblih? Ipeujiôh tanyoe bak ileumèe agama. Dalam kitab Hilyatul Auliya meutuléh, "Awwalu ma yaltabisul iblis ala ibni Adam." Cara Iblih jipeuhanco manusia, supaya manusia nyoe ngat rhot dalam buet keujahatan, awal cara, awal mula Iblis menghancurkan manusia dan keturunan-keturunan Adam, sampai ngon uroe kiamat Iblih jimeusumpah, ipeureuloh geutanyoe. Artinya diajak geutanyoe ngat rhot lam nuraka. Kiban cara bak Iblih? "Yasudduna anil ilmi." Iblis akan menjauhkan manusia daripada ilmu agama. Kok le alasan. Adak tapakat jak beuet hana thé lah, macam lah, pulan lah, pulen lah. Nyan nyang kubé buet. Meunyoe geutanyoe teungku han tatem lé jak beuet, aneuk geutanyoe han beuhe teuh lé bak tajak jok beuet, keuluwarga tanyoe hana taarahkan bak beuet, hai syedara meutuwah lôn peugah malam nyoe, meunyoe beurdasarkan nyang meutuléh dalam kitab Hilyatul Auliya, keuluwarga geutanyoe ka iteumé lé Iblih, berarti geutanyoe sedang berhadapan dengan musuh yang sebenarnya. Watèe tanyoe han ék tajak beuet nyoe beususah teuh. Pakon lôn han ék lé kujak beuet? Berarti ka iteumé lôn lé Iblih. Alasan jih geupeugah lagèe nyan pakon? Karena Iblis jiteupeue al-ilmu nurullah. Ileumèe adalah cahaya nyang geujok lé Allah. Keu soe geujok? Al-ilmu nurullah. Ilmu itu cahaya Allah. Ileumèe geubri lé Allah kepada hamba nyang geusayang lé Allah. Hamba nyang modern teuh, la yahdi ila man asi. Ileumèe agama han item beumanfaat. Adak tajak beuet lé geutanyoe na tiep saat. Pat nyang na beuet tajak sabe. Tapi buet sapeue tan tapeubuet. Nyan putra salah. Até geutanyoe mantong beumaksiat keupada Allah. Hai tamong ileumèe nyan. Makanya payah tataubat. Kiban cara tataubat? Hanya buleuen göt. buleuen Zulhijjah. Dari 1 Zulhijjah sampai 10 Zulhijjah, Allah Taala geujanji geubri bermacam-macam kebaikan, geupeuamphon bermacam-macam dosa, geuyue peubanyakkan tahmid, tazkir, tahlil, dan lain sebagainya. Beu le tabaca Samadiyah. Buleuen haji nyoe buleuen tauhid na ureuëng peugah. Beu le tabaca surat Qulhu, sira taduek-duek. Nyan itanyoe untuk takuasai diri. Nabi ka lheueh neupeugah, ureuëng meuseudeukah keu ureuëng jak beuet walaupun saboh tugoe ié, ka'anna bana Ka'batan sab'ina marratan. Seolah-olah ureuëng nyang meuseudeukah nyan ka geupeugét, ka geurehab Ka'bah 70 goe. Hana péng teuteumpu tarehab Ka'bah. Bék ilée reuncana tajak peugét Ka'bah beumanyang lom, ija Ka'bah, ija balut Ka'bah, ija itam nyan hana pat tabloe tanyoe. Nyan ija khusus. Sutra khusus geupeugah. Nyang ka tadeungoe nyan sutra asli. Hana produksi di nanggroe laén. Nyang na ulat sutra nyan tok di nanggroe Yaman. Na icuba peuteubiet lé ureuëng ipeugah. Icok ulat nyan ineuk peubibet di nanggroe laén. Hana udeb i meutuwah nyan. Tok i nanggroe nyan ya udeb. Nyan beuneung khusus nyan, beuneung sutra nyan, geucok geujak tipék bak bintéh Ka'bah. Soe tukang peubuet? Kerajaan Arab Saudi. Pakon hai bi idin bak geutanyoe padahai ka ureuëng Islam lé? Jih juga peureulée pahala. Allah Taala adé. Kiban cara tanyoe taseumike? Kiban cara taneuk peubuet beumeureumpok pahala rehab Ka'bah? Na cara, toh cara? Meuseudeukah keu ureuëng ék beuet. Mai tanyoe ureuëng jak beuet lagi. Hai ureuëng po, ureuëng meuseudeukah nyoe, geuh nyan ureuëng beuet cit. Mai tanyoe kiban cara? Sira tajak peue nyang na mudah taba. Culok ju lam glah. Hana peubloe, kon peubloe. Nyoe kon bisnis. Keu soe tamé tanya, na aneuk yatim teungku nyang hana teupeu na lam gampông. Nyan pulang bak geutanyoe. Na ureuëng gasien nyang hana breueh rumoh. Tanyoe kan tateupeue masalah lam gampông droe maséng-maséng. Taloke reundreuk. Oh, na seudeukah malam nyoe kadang 200 ribée, kubah ilée lam jéleng. Ukeue na seudeukah lom, lusa na, ukeue nyan na seudeukah lom, bacut, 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 bacut. Pajan tapeugét? Na dana inoe bacut. Nyoe tapeusapat-sapat sabe beuet. Infak. Infak adalah kekuatan yang bisa menyelamatkan Islam. Selama tagunakan positif, insya Allah Taala pasti bisa. Nya, insya Allah, beuet geutanyoe nyan ka beurtahan. Biasa beuet gadôh kareuna hana program. Geutanyoe tajak program keucil laju ilée. Program-program jih. Padub na seudeukah sajan 2 ribée, 2 ribée pih jeuet. 5 ribée, 5 ribée pih jeuet. Man bacut, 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 bacut. Soe teungoh singoh terkumpulkan. Watée ka geuteupeue lé ureuëng singoh geujok lé ureuëng laén lom. Masalah tanyoe hana teurumpok jak, kadang-kadang hana tajak, bék tatinggalkan kebaikan nyang laén. Jeuet takirém seudeukah, takirém. Keu soe seudeukah nyan? Kon keu ureuëng seumeubeuet. Keu soe seudeukah nyan? Kon tajak bloe bubôk kupi keu buleue ukeue. Seudeukah nyan takubah. Ataupun pakat bloe bubôk pih jeuet cit, tameujieb-jieb sama rata. Allah Taala akan geuridha keupada geutanyoe. Kadang intang nyan teungku meurumpok ridha. Maka nyoe nyang peunteng lé beuet nyoe beuseupakat. Lôn bunoe lôn deungoe di luwa. Neupeugah bak panitia, nyang bahwa beuet nyoe meusti jalan, insya Allah Taala akan jalan. Jalan ngon hana jalan bak droe teuh. Nyoe pajan ramé ureuëng sampai trok keudéh u jalan. Hawa-hawa teututup jalan sigoe bupa, tapi bék. Rencana nak geulong tenda di jalan. Ipupa kana soe tanggung jaweueb. Meunyoe hana lé tapike cara laén. Nan tujan ramé ngon. Kon tiep pakat ureuëng tapeuupah, nunggu ada tapeuupah that hai jak ureuëng. Nyang kirém ngon geutanyoe Allah. Iza jaa nasrullahi wal fath. Pertolongan Allah Taala ada. Pajan geubantu tanyoe lé Allah? Nyan ayat nyan. Sabab musabab neupeutreun ayat nyan adalah Yaumul Fathul Makki. Uroe Nabi Muhammad, Nabi geutanyoe, geuwoe dari Mekah, geupeutreun teuntra, artinya para sahabat, tidak kurang daripada 10.000 orang. 10 ribée droe ureuëng jak ngon tapak. Nyang jak ngon tapak, na nyang jak ngon guda. Dub na le ibeudôh abée dalam padang sahara nyan. Bak babah sahabat, takbir, tahmid, tahlil, geutasbeh. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Sira neujak. Nabi jameun neukeubah Meukah kareuna hana soe bantu. Dikucilkan, ipeusalah, Ibeunci. Hék teungku. Meunyoe teukeudi tadong rot ureuëng nyang peubuet salah, insya Allah Taala mudah udeb. Mendakwahkan kebaikan itu mudah, yang susah melarang orang pada kejahatan. Nyan ka ipeugah mita baki. Tapeugah ureuëng seumayang, kamoe ngehi, gét bang. Neujak ju lé kujak likot. Tapeugah ureuëng jak bak Jumat, insya Allah. Lôn jak, lôn jak likot. Tapeugah meuseudeukah, meunyoe kana raseuki, insya Allah Taala lôn bri cit. Hai lawan. Ladôm tapeugah meuseudeukah itu. Tijok ju. Nyang bék tatham ureuëng nyan bak ipeubuet salah. Nyan ka masalah ngon Iblih. Tapeugah bak ureuëng bék meunan kapeubuet, nyan salah, peue urusan kah, nyan langsong tanyong peue urusan kah. Tapi ladôm ureuëng keubaikan pih han teurimong, nyan ka masalah aju-aju. Pajan geubantu lé Allah Taala, pasti akan geubantu. "Iza jaa nasrullahi wal fath, wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja." Meunyoe ka trok peutolongan Allah, han le teungku keudè nyoe beuh. Payah pinah kursi indreuk. Payah tahue tenda u luwa. Terkadang-kadang payah taduek tamita teumpat laén. Nyan ka trok peutolongan Allah. Gata akan takalon neupeugah lé Allah. Nyan bak Nabi Muhammad, "Muhammad, meunyoe ka lôn peutreun peutolongan lôn, wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja." Engkau akan melihat manusia yang akan menerima dakwahmu, manusia yang menerima aturan Islam, bukan satu orang, afwaja, hai bileueng. Pajan teuma tanyong? Pajan teuma tanyong ka hék teupreh? Nyoe soe-soe nyang tapeugah gadôh ngon saboh-saboh. Meugantoe-gantoe, meugantoe-gantoe ureuëng. Kali nyoe geujak ureuëng nyoe, singoh geujak ureuëng jih. Ureuëng ngon na meutamah tangieng-tangieng ureuëng. Nan tujan nyang meutamah, "Fasabbih bihamdi rabbika." Teruslah kita memuja dan memuji Allah. Bék na sifeuet tinggi lam até. Bersihkan hatimu, fasabbih. Teruslah engkau mensucikan Allah. Hana keukuatan sapeue teungku bak geutanyoe. Nyoe meusapat ureuëng malam nyoe pakon? Peue paih panitia? Kon. Peue ngon gara-gara pulan pulen? Kon. Na meudaleh ngon gara-gara meuseu teukeudi, ngon po nyoe po jéh, teumasok meudaleh ngon lôn? Hana. Hana urusan. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Uroe ngon malam beutatem ibadat. Nyoe geutanyoe nyoe ngat ideungoe lé gob até tapeugah. Hai jak. Hai mantong jak nyoe. Na neutuoh lidah barô na keukuatan watée itamong bak punyueng ureuëng laén meuleukab lagée maméh meulisat. Lidah geutanyoe bék le salah. Beuleu taucab subhanallah, astaghfirullah. Dan bék teugaboh tanyoe. Bék bang tapike tanyoe ka tajak beuet nyoe ka göt teugohlom. Barô taneuk jak meujeuet teugohlom. Meunyoe pih gara-gara na ipakat lé gob tapeudeuh saja. Hai tanyong pat man, phon man tabeuet keunan pakon man. Hai ka jai lé, bék malée tu. Ha, bék malée teungoh ureuëng nyoe, malée ureuëng jih. Ladôm watée phon teupaksa. Wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Tugas geutanyoe ureuëng peubuet keubajikan. Tugas geutanyoe ureuëng bela keubeunaran. Tugas geutanyoe ureuëng mengajak orang lain dalam kebaikan. Pribadi geutanyoe jangan pernah merasa tinggi di hadapan orang lain. Insya Allah, nyan beureukat. Makna jih meunoe, bék teuka bula, bék ria, bék ujub, bék nyoe, bék jih. Mangkiban cara tapeugadôh ata nyan, gadôh keudroe bacut-bacut. Nah, sama di lagée ié nyoe. Nyoe ié nyoe dalam itam. Na peureulée keu putéh, putéh. Kiban cara tapeuputéh, hana payah boh ngu. Tacok ié putéh nyoe, tabuka ié putéh, taplè u dalam. Watée ka taplè u dalam, ié nyoe pih ka peunoh. Watée taplè ié putéh laén keunoe dalam ié itam, nyang itam meusapat ngon ié putéh, watée ka ulah, iteubiet keudroe bacut-bacut. Ro, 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 ro. Ié putéh taplè aju-aju. Keuneuk lheueh buet. Putéh keudroe jih. Ié kupi itam, watée tajampu ngon ié putéh nyang le, phon ilée warna ié teh. Watée dudoe brat aju-aju warna putéh nyan, nyang ka hi warna cuko. Óh watée dudoe jeuet keu warna putéh, tapi dhôi kupi han gadôh lam glah ngu. Artinya ukam desya nyoe payah gadôh. Cara na Allah. Insya Allah. Semoga nyang tapeugah malam nyoe, nyoe ka tiba di kita. Ka meurata terima. Ka meudoa bak Allah, ka apa doa? Aman teupiat. Lheueh wallahu alam, lagèe ba tapeugah bunoe pungo ju lom. Nyoe biasa ka hana pat dong lom, nyan ka deuh meumeugang lom. Tapi meunyoe meunan singoh taibeuet lom, ka deuh lom, keuleubuk uroe raya nyan lewat keudroe. Hana teuthée ata nyan. Beginilah cara menyelesaikan masalah beban dunia, masukkan dalam memahami agama Allah. Insya Allah, Allah Taala akan geucabut kesusahan, geugantoe dengan ketenangan. Ha, nyoe hana teumanyong lé, sabab bunoe kalau kutanyong keudroe, kujaweueb keudroe, kupajet nyan jibudé. Ha, nyan keuh nyan pertanyaan ju. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Abiya yang tadi menyampaikan isi tausiahnya. Kemudian dengan berakhirnya acara tausiah, berakhirlah acara nibak malam yang sangat berbahagia nyoe. Untuk keberkatan geutanyoe lakée penutup beserta doa, geutanyoe lakée kesediaan Abati untuk membacakan doa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم استجب دعانا واشف مرضانا وارحم أمواتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم اجعل خير أيامنا يوم نلقاك وأنت راض عنا، واختم بالصالحات أعمالنا، وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم اجعلنا من أهل السنة والجماعة، ولا تجعلنا من أهل البدعة والضلالة. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم إنا نستودعك ما علمتنا، فاردده إلينا عند احتياجنا إليه ولا تنسنا أبدا. اللهم نور بالكتاب أبصارنا، واشرح به صدورنا، واطلق به لساننا، واستعمل به أبدانا، وقو به عزمنا بحولك وقوتك، فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولشيخنا ولمشايخنا ولجدنا ولجدتنا ولمعلمنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. آمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Amin ya rabbal alamin. Jadi, geutanyoe kana ka peugöt rutin. Insya Allah, nyang panyang tanggal 4 Rabiul Raya nyoe akan tapeugöt lom acara lagèe nyoe that. Masalah gurèe nyoe akan kamoe bahas kembali. Tanggal 4, bulan berapa? 8 Agustus. Mampu malam kita, malam Rabu nyoe bicara kembali soal gurèe nyang jeuet kamoe sendiri di pihak-pihak. Hah? Oh, tanggal 1. Tanggal 1. Jeuet kita informasi kembali, buat ni boleh, kan? Dan sigoe teuk lagèe nyang ka geuumuman lé Bapak Iman bunoe, tanyoe seluruh jamaah nyang ka hadir jinoe dan simpatisan walau hana hadir, insya Allah singoh rencana tajak takziah bak Mi Abu Huda. Takziah mandum geutanyoe bak Mi Abu Huda, tacok watèe lheueh leuhô singoh. Tameusapat bak Meuseujid Kandang, bak Meuseujid Jalan Jak u Rajungan, atau Meuseujid Lam-Lam Peuleueh nyan. Nyan tameusaho, lheueh leuhô mupakat, walau hana geujak keunoe malam nyoe, mupakat laju, trok tameudoa beusama. Nyan mantong jak ngon pribadi masing-masing. Meunan moto bak moto, meunan Honda bak Honda. Ma dak jeuet bak Honda. Baik, macam ni. Jadi, meunan rencana salam-salaman ngon Nabi, ya. Nyoe na Nabi watèe salaman. Nah, sama, tapi nah, sudah bukan juga. Abiya, nah, kena sama. Allah ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah مثل حسنك رأينا قط يا وجه السرور والنبي. سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك صلوات الله عليك. أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نوري. أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نوري. أنت إكسير وغالي، أنت مصباح الصدور. الله يا نبي، سلام عليك يا